sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Et voilà, bien sûr, mo dir zot tou bonswar e bienveni atraver le www.moradio.com. C'est moi, Jacques Mister J, derrière le micro. Et comme tous les samedis soirs, nou la à partir de 19h30 sur Londres, 20h30 sur l'Europe et 22h30 sur l'île Maurice, aport zot lamizik à 100 % de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. Et oui, mo espere ki zot pas enn tre bon moman avek mwa ce soir. La kot zot ete dan lemond, dan lenor, dan lesid, dan lest ou dan lwes dimond, mo swet zot tou la bienveni e mo dir zot bonn ekout de kot zot. Et voilà, nou fer enn koukou e bienveni à Wanda Changar. Salut à toi, Wanda. Et aussi un salut, un coucou à Jocelyne Cotte et Madeleine Dundee. Bienvenue à zot sur moradio.com. L'émission, c'est Kot Zot, tranble pa per, mouye pa tranpe. Et voilà enn gro séga de la part de Les Illois. Bienvenue à zot. Et le week-end bien démarré sur Kot Zot avec Mister J, le www.moradio.com. Aha. Aha, nou fer enn salut à Denis Lebon, un salut à toi, Denis. Et sans oublier Sandrine. a toultan. Li fer nou rapel sa sega lontan. Marie Zélie. Alo, ale. Bouze lerin, mama, bouze lerin. Dan latet. Eh oui, c'est moi, c'est zot, c'est nous, c'est le www.amourradio.com. L'émission Se Koz Zot e ki la avek zot tou le samdi à partir de 19h30 sur Londres, 20h30 sur l'Europe et 22h30 sur l'île Maurice. Et en même temps, nou fer enn koukou et bienvenue à Frances Drave du côté de l'Allemagne, Jonathan Kevin de l'île Maurice et Josie Lachman de l'Angleterre. Eh oui, eh ouais, e zot konn tre bien sa emision la, kouma deroule tou le samdi swar. Si zot anvi ekout enn ti sega sur cette émission, mes chers amis, zot bizin fer le www.amourradio.com, le WhatsApp de sa, c'est le +44 78 81 76 42 34. Mo redir, c'est le +44 78 81 76 42 34. Lerla zot kapav fer zot ti sega ki zot anvi ekoute. Ah ouais, c'est à zot de demander. Alors donc, voilà. Mo espere ki tou pou pas tre bien ce soir, ki lalinn telefonn la, li pou res ouver ziska tar. Alors donc, c'est à zot de le faire. Le numéro à demander zot sega ce soir, c'est le +44 78 81 76 42 34. Nou fer enn koukou et bienvenue à monsieur Kovilen Nortingen. Nouvel vizion, kouler larkansiel. Ritm morisien, avek ritm zamaikin. Finn zwenn ansam, wi, nou apel sa sege. Nouvel vizion. Laba dan lorizon. Ase nou ale. Enn nouvel mizik. Wi, nou apel sa sege. Nouvo lamizik, nouvo vibrasion, nouvel vizion, kouler larkansiel. Ritm morisien, avek ritm zamaikin, finn zwenn ansam, wi, nou apel sa sege. Sega reggae, zot kouma de frer ki ti separe, zordi zot finn zwenn. Enn nouvel vizion, laba dan lorizon. Enn nouvel mizik, wi, sa enn nouvo sign. Nouvo lamizik, nouvo vibrasion, nouvel vizion, kouler larkansiel. Kouma lamizik pe koexiste, e nou dimoun, nou kapav koabite. Nouvel vizion, mo dir, pou enn linite. Lazistis ek label lamour. Enn nouvel vizion, lamizik iniversel. Laba dan lorizon. Zenes nou fer li propaze. Enn nouvel mizik, nou lamizik melanze. Wi, nou apel sa sege. Nouvo lamizik, nouvo vibrasion, nouvel vizion, kouler larkansiel. Nouvo lamizik, leve nou danse. Leve nou danse, nou dans le sege. Nouvo lamizik, nouvo vibrasion. Nouvo lamizik, lamizik iniversel. Enn nouvel vizion. Laba dan lorizon. E vwala, bien sir, Nouvelle Vision avek les, kouma, Teenagers. E vwala, Teenagers sur le www.moradio.com. Lemision Se Koz Zot, zot konn tre bien. Alor donk, si zot anvi ekout enn ti sega atraver set emision se swar, zot kone ki zot bizin fer, zot pran zot telefonn, zot azout sa nimero la lor zot WhatsApp, se enn WhatsApp, rien a peye, se gratwi, zot kapav fer lapel, bien sir. Se le +44 78 81 76 42 34. Mo redir, se le +44 78 81 76 42 34. Ekoute la, ekoute mwa pe sante la. Koste, koste, Toumousi. Koste, koste. Dan enn gran lagete. Ekoute la, ekoute mwa pe sante la. Koste, koste, Toumousi. Lamizik dan enn gran lagete. Bliye traka, bliye problem. Ale rant dan mo kadans, mo pou montre twa kisa ki ena ladan. Bliye maler, twa ki kone. Ale rant dan mo kadans, mo pou montre twa kisa ki ena andan ladan. Kisa, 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 sa li ki li sa la sa. Sa ki sa, ki sa, ki sa, ki sa, me sa ki sa, ki sa, ki sa, ki sa, me sa ki sa, ki sa, sa mo di sa, sega sa. Sa ki sa, ki sa, ki sa, ki sa, me sa ki sa, ki sa, ki sa, ki sa, me sa ki sa, ki sa, sa li ki li sa la sa. Sa ki sa, ki sa, ki sa, ki sa, me sa ki sa, ki sa, ki sa, ki sa, me sa ki sa, ki sa, sa mo di sa, sega sa. Sa ki sa, ki sa, ki sa, ki sa, me sa ki sa, ki sa, ki sa, ki sa, me sa ki sa, ki sa, ki sa, ki sa, me sa ki sa, ki sa. Mo sega sa. Se tou letan li pou la. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Ruben Ivan Andy, bienveni a twa. Lamizik tou letan li pou la pou twa. Mo sega sa. Mo se tou letan li pou la. Ale vini, Toumousi. Lamizik tou letan li pou la pou twa. Aha. Voilà, nou fer enn koukou e bienveni a Ruben Ivan Andy. Salut à toi, Ruben et Ivan Andy, et bienvenue à travers les ondes de ammoradio.com et aussi un coucou et bienvenue à Stéphane Roll. Salut à toi, Stéphane, bienvenue à travers le www.ammoradio.com. Zot konn tre bien, tranble pa per, mouye pa tranpe, se kot zot. Mo dan mo linz, zot kot zot ete. Ha, ha. Ale, ki li le dir, ekoute nou ale. Ale, diboute, danse si zot pli bizin. Ayo. Se bwar lor mem latab, to pe rod gard mo fam. Twa ki ka mwa avek mwa, to fer galan avek mo fam. Ay, ay, ay. Se bwar lor mem latab, to pe rod pez mo fam. Karan moun ki dir mwa ka mwa, napa fier dan lakaz. Mwa, mo ti fer tou, apa mo latet, mwa, me twa, mwa, se pa pou mwa. Pourtan to ti pou kam avek mwa. Ler mo pa la, la mem to rod mwa. Zis pou gagn dialog ek mo fam. Tousala to pe dezorgam. Mo pa kapav tou mo fam, me to lame sa pa to lese finn goute. To pou mwa, mo gou sa pe fetise. Atann pou l konn. To rod nimero fone mo fam. To like tou so foto Facebook. To vey li laboutik akam. Swadizan to pe fer mem larout. Twa ki ka mwa avek mwa, to fer galan avek mo fam. Manze bwar lor mem latab, to pe rod gard mo fam. Twa ki ka mwa avek mwa, to fer galan avek mo fam. Manze bwar lor mem latab, to pe rod pez mo fam. Koze nou ale, aha. To met enn program avek mwa, pou bwar to invit to mem kot mwa. To pran mik mik, to dop mwa, pou twa, to pran natirel, to soul mwa. To vinn mo lise kol kole, pou to kol kol ar mo fam. Me wi, to vinn mwa fer lede, pou to kapav tir so foto. Kouma to ni diab, to pe swiv manier, to dir ki mo fam souper. Ena enn gran lamer, to pe lapes dan biro, to enn vre peser. To pe fer galan ek mo fam, get, to twa pe glase ar lot fam. Mo ni gard mo semiz mouton, pou mo pa bizin met mo jaket lion. Twa ki ka mwa avek mwa, to fer galan avek mo fam. Ayo. Manze bwar lor mem latab, to pe rod gard mo fam. Twa ki ka mwa avek mwa, to fer galan avek mo fam. Manze bwar lor mem latab, to pe rod pez mo fam. Twa ki ka mwa avek mwa, to fer galan avek mo fam. Manze bwar lor mem latab, to pe rod gard mo fam. Twa ki ka mwa avek mwa, to fer galan avek mo fam. Manze bwar lor mem latab, to pe rod pez mo fam. Ah, mwa. Et voilà, mes chers amis, sur le www.ammoradio.com, ce soir, nous prenons le plaisir d'accueillir Monsieur Jah Mike, ki pou la avek nou dan kelke minit, ou dan, wi, mo zwe enn ti sante, e zis apre sa, nou pou akeyir Jah Mike atraver lezonn. Et voilà, on y va. Eh oui, préparez-vous pour Jah Mike, juste après cette chanson. Avek enn fam ki to naras ar so mari. Zot pou viv ansam, me enn zour to tour pou vini. Avek enn fam ki to naras ar so mari. Un salut, bienvenue à Ducène Routen. Salut à toi, Ducène. Et aussi un salut à MG Fokchak et sans oublier Alain, Christiane, ta maman et bien sûr ta sœur. Bienvenue à toi. Eh bien là, bien sûr, c'était monsieur le one and only Dalon sur le www.moradio.com, l'émission Se Koz Zot. E nou fer enn koukou à Roselyne Marie-Scott du côté de M25. Salut à toi, à Roselyne, et bienvenue à travers les ondes. Et aussi un coucou à Sastri Mouroudgan. Salut à zot ki la prezan atraver lezonn, kouma mo dir zot azordi. Nou ena enn ti invite spesial, hein, à la personne de monsieur Jah Mike. Alor, mo bizin dir, Jah Mike, li la, li prezan. E vwala, mo panse nou tou bizin aplodi Jah Mike d'être là ce soir, parski sa fer enn bon bout de tan ki Jah Mike dir li pou vini, e vwala, li finn vini, nou bizin aplodi li. E mo dir, Jah Mike, bonsoir et bienvenue sur moradio.com. Comment tu vas? Bonsoir, Mister J. Bien, mersi. Ou tann mwa? Mo tann twa bien. Mo tann twa a 100 %, tre bien, tre kler. Mo espere ki mo bann oditer pou tann twa osi, kwa. Ah ben, super, 5 sur 5, mwa osi mo tann ou 5 sur 5. E ben, bonswar tou bann oditer de Mo Radio. Ben, sa fer enn plezir pou pas dan lemision avek ou, Mister J. Gran plezir. Vwala. Alor, donk, enn lokazion spesial ki mo'nn fer twa vinn la azordi. Eski to kapav dir sa bann oditer, oditris ki swiv twa, ki kontan to bann lamizik, ki demann mwa souvan zwe to bann ti sega, et cetera, et cetera. Alor, donk, ki lokazion, mwa, mo kone ki lokazion mo'nn fer ta. Eski fer bann oditer la kone pou ki rezon to la se swar? Ben, an tou ka, se pou mo, savedir pou rememor inpe, savedir pou rerapel konbien letan mo dan lamizik kanmem, sa fer plis ki 20 an set ane ki mo dan le sirkwi mizikal, e kanmem, sa 20 an la, li demann kanmem pou dekrir inpe sa 20 an la, kouma inn pase, an tou ka. Inpe rakont bann oditer, bann oditris, kouma sa pe pase, kanmem. A lokazion mo 20 an karyer mizikal, wi, vwala. Alor, 20 an, 20 an karyer mizikal, exakteman. Nou konn Jah Mike. Jah Mike, se enn zenn garson, tre zenn, ki avek enn group ki apel Mighty Jah. Alor, rakont nou enn tipe sa debi avek le group de Mighty Jah. Ben, le debi, se te an 2004, mo rapel bien, 2003, 2004, kot nou form le group Mighty Jah. Avan sa, nou ti ena enn bann group dan landrwa, me se te, nou pe debite, nou ti pe koumanse, me se la kot tou inn vreman pran nesans, se avek lekip Mighty Jah, nou form a trwa personn. Dayer, se te Nasty Cool, pli koni sou le nom de Wesley Kanji, WK, Ketty Sampin, e momem, Jah Mike, li Johnny le Grappeur. Donk, nou dan sa group la pou enn bon moman, dayer, Eseye Sans Toi, enn sante ki propilse nou bien lao. Se atraver sa morso la ki piblik konn nou, se atraver sa morso la mem ki nou prozekte mem a linternasional osi. Nou gran konser, se te dan l'open air, se te vreman bann gran laport ki pe ouver pou nou, se zwenn bann Morisien de lexteryer, dekouver kanmem sa sirkwi artistik la, sa liniver mizikal la. Se te vreman, a lepok, se te waw. Alor, donk, zot premie albom, se te, bien sir, Mighty Jah avek set sanson ki ena Sans Toi, mo krwar ena Zoli Ti Zil, Ladrog, ena Viol, Lamour Lila, si mo pa tronpe. Epi osi ena Raga Dance, Street, enn zafer koumsa. Ale, Ale nou ale, avek Move Lide, mo panse, vwala, le wit sanson. Alor, sa bann sante la, letan to ti zwenn, to tre zenn, to rant dan Mighty Jah, eski to ena enn parmi sa albom la ki twa to finn konpoze, oter konpoziter de la premie albom de Mighty Jah? Bien sir, ena kat tit ki mo konpoze ladan. Bon, mo pa kone si pa mo bien rapel bann tit la, me mo kone ena Lil Moris, ena Ladrog, sa de tit ki mo'nn konpoze, ena Lamour Lila, trwaziem tit, e apre, katriem la, e Move Lide osi mo'nn konpoze. Pardon? Move Lide. Wi, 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 wi. Apre, ena Move Lide, bann tit ki mo'nn konpoze. Ena, apre, ena ankor enn tit, mo panse mo'nn konpoz le wit tit, mo'nn konpoz kat a sink tit ladan. Me nou, a lepok, se te nou travay avek, savedir an organizasion, an ekip. Sakenn vini, savedir, si mwa mo'nn gagn refrin, bann lezot, zot vini, zot met zot kouple, ainsi de suite. Si bann la gagn refrin, se enn travay dekip ki deroule atraver bann morso la. Alor, a sak fwa ki to, wi, a sak fwa ki to finn vini avek to lide, avek to refrin ou to kouple, ki to finn amenn avek le de zot manm de Mighty Jah, eski zot finn dakor, zot finn aksepte, ouswa zot, sa pa serye, sa la? Non, bien sir, savedir nou fer enn brief, parski nou ekout morso la, nou gete, si pa li pou al dan kontex ki nou pe sante, si pa li dan sa moman la, e se apartir de la ki, kouma dir, nou ekout morso la, nou asize, a se moman la, le lider di group, se te Curtis, WK. Li, li ti ena enpe konesans mizikal ki nou, parski nou, nou ti pe debite, me li, li ti ena deza enn karyer avan sa. Li ti dan bann group, li ti deza pe evolie, me kan li rezwenn nou, lerla ki nou travay, e se apartir de la ki nou swazir bann tit, bann morso ki dimoun pou konpran, ki dimoun pou apresie, se apartir de la, vwala. Vwala. Alor la, si mwa, mo dir twa koumsa, il y a huit titres sur sa premie albom ki to'nn fer to debi dan to karyer mizikal, e ki fer 20 an deza. Alor, donk, si mo dir twa, enn tit de sa albom la, ki tit to ti a kontan mo zwe pou lezoditer, pou bann la retrouv twa dan le pase? Ben, Eseye Sans Toi, otomatikman, se enn morso ki dimoun kone, ben, poukwa pa redekouver Eseye Sans Toi, parski se sa ki prozekte nou. Ben, pou enn deziem tit osi, ena pa mal, ena Lil Moris. Bon, anfin, bann dimoun ti apresie inpe de tou seki nou ti pe fer, me pou mwa, se enn morso ki bizin ekoute, Sa vedir, Eseye Sanz Twa, se lasanson ki finn pous lalbom, ki finn fer lalbom koni. Ou mem, inn fer Mighty Jah koni, inn fer Curtis, inn fer, Exactement. Curtis, twa, e lot manm, inn fer, bon, les nou, nou fer bann oditer ekout sa, apre lerla, nou retourn avek twa. Ok? Mo espere ki li bouze. Dakor, à tout de suite, à tout de suite. So manier sa. Hey, kisa la, man? Se kouma mantalite la, ki se sa? Hein? An tou ka, sante touzour, hein, an mem tan, hein, t'en fais pas. Lolon. Sanz so mantalite, man. Eseye sanz twa. Mo kretien, eseye sanz twa. Na de pou trouve, na de pou trouve. Pou vi serye, pou vi serye. Eseye sanz twa. Mo kretien, eseye sanz twa. Na de pou trouve, na de pou trouve. Pou vi serye, pou vi serye. Alala, ki finn arive? Kan ti koze, zame to ti ekoute. Lor lalis, to nom la, li finn anplis. To mantalite ti pe fer sa, man, gagn ti so bann frer. Atann, tou deryer. Atann, la bann finn kit to tousel lor enn dezer. Ou pena ti lena, pena nanye. To mo frer, an aver an tavi, man, kouma nou vizavi bann la, me an mwa sa ti zot la pou koum sa la. Mo pe dir ta mann, mo na se tann twa. Ase, ase dekale la, eseye sanz twa. Mo kretien, eseye sanz twa. Na de pou trouve. Na de pou trouve. Pou vi serye. Pou vi serye. Eseye sanz twa. Mo kretien, eseye sanz twa. Na de pou trouve. Na de pou trouve. Pou vi serye. Pou vi serye. Eseye sanz twa. Mo kretien, eseye sanz twa. Na de pou trouve. Na de pou trouve. Pou vi serye. Pou vi serye. Eseye sanz twa. Mo kretien, eseye sanz twa. Na de pou trouve. Na de pou trouve. Pou vi serye. Pou vi serye. Ase, ase bann manier egois. Samem ki pou met nou dan presipis la. La. Oh, ay, wan et lager an fas, se nou pe ti valer. Samem ki pou met nou dan lagaler la. La, la, la. Sa sime la, to finn trase, si to pa bouze, to pou dan dife. La, la, la. Nou bizin sanz inpe sa move mantalite pou ki dife, nou kapav avanse la. La, la, la. Eseye sanz twa. Mo kretien, eseye sanz twa. Na de pou trouve, na de pou trouve. Nou pou vi serye, pou vi serye. Eseye sanz twa. Mo kretien, eseye sanz twa. Na de pou trouve, na de pou trouve. Nou pou vi serye, pou vi serye. Eseye sanz twa. Mo kretien, eseye sanz twa. Na de pou trouve, na de pou trouve. Nou pou vi serye, pou vi serye. Eseye sanz twa. Mo kretien, eseye sanz twa. Na de pou trouve, na de pou trouve. Nou pou vi serye, nou pou vi serye. Aster la, man, mo finn al trouve, to mantalite mari dan dife. Mo prefer dekale, man, mo pe ale, man, mo bouze enn lot sime. Boukou promes to finn fer, to ti fer sa pou to gagn grander. Devan lizie to bann frer, devan lizie to bann ser, mo finn atann twa. Avek boukou pasians, mo finn atann twa. Ziska mo finn perdi konfians. Mwa mo bouze mo sans, mo bizin mo pou gagn mo lasans. Eseye sanz twa, mo kretien, eseye sanz twa. Na de pou trouve, na de pou trouve. Nou pou vi serye, pou vi serye. Eseye sanz twa, mo kretien, eseye sanz twa. Na de pou trouve, na de pou trouve. Nou pou vi serye, nou pou vi serye. Eseye sanz twa, mo kretien, eseye sanz twa. Na de pou trouve, na de pou trouve. Nou pou vi serye, pou vi serye. Eseye sanz twa, mo kretien, eseye sanz twa. Na de pou trouve, na de pou trouve. Nou pou vi serye, nou pou vi serye. So manier sa. Eseye sanz twa. Et voilà, bien sûr, Eseye Sanz Twa sur le www.moradio.com. L'émission se Koz Zot. Et mo ena avek mwa 20 ans de carrière de ce jeune garçon. E ankor zenn, wi. Li ankor zenn, li apel Jah Mike, li fer enn 20 an karyer. E apre set album, e konbien album to finn fer avek le group Mighty Jah? Ben, an tou, nou finn fer trwa album avek Mighty Jah. Trwa album, se trwa album d'expérience osi. Enn album ki marse plis ou mwin, ena pa marse. Le deziem album, par kont, sete enn fiasko. E bizin dir, sete plito bann problem teknik ki ena lor lalbum, li pa finn otan propilse ki premie album. La, se la kot nou pran enn poz, parski lalbum pa marse, sete boukou de miz an kestion. Se la kot sakenn fer so karyer solo osi. E se la kot Double K desid pou al fer enn karyer solo avek so album, ki mars bien osi, avek enn tit, Diego. E ainsi de suite, Nasty Cool osi, li fer enn album solo. E apre, lerla mo vini avek enn album an 2010, me zis avan sa, zis avan 2010, Kabane Sega, nou fer enn dernie album avek Mighty Jah, Exilé, kot lasanson ankor mo'nn met enn tit lor la, sete vreman enn lot lexperyans, trwaziem album inn bien marse parey kouma premie album. E vwala kwa. Zwenn morso Ipokrizi, fer enn karton lor la, nou remont an Erop, nou refer bann tourne eropeen, kot nou zwenn boukou bann Morisien laba. E sete enn sikse ki propilse laswit de Kabane Sega. Alor, donk, lor sa album la, mo panse, si mo pa tronpe, ena Git Mwa, ena zenn ti featuring zenn fi, mo pa tronpe. Apre osi, ena Queen, bien sir, Sista Queen revinn zwenn nou, Sista Queen revinn zwenn nou lor lalbum. E ena pa mal de tit. Mo trouve ou'nn retenir tou sa bann tit la par ker, Mister J. Mo'nn fini bliye bann tit la. Mo kone Ou dan mo lavi, mo kone enn tit ladan, Swaf pouvwar, ena dimoun ki ti pe swaf pouvwar alepok. Apre osi, Se nou komansman, apre ki ena ankor? Nou kontan, apre Kayaman, Ipokrit, Exile, Esklavaz. Exile, wi. Alor, enn morso ki mo anvi koz ek twa ladan, parski mwa, personelman, mo kone, anfin, mo kone, me twa, to pou bizin dir li, hein. Ipokrit. Lipokrizi. Ipokrizi, wi. Voilà. Ipokrizi, bien sir. Alors, c'est toi l'auteur-compositeur de cette chanson, hein ? Exactement, se mwa. D'ailleurs, se enn tit ki ti pou figir lor mo album solo. Parski mo mem dernie dan le group, mo mem dernie fer lalbum solo. Li ti pou figir lor mo album solo Kabane Sega, me kan nou zwenn dan group, kan nou rezwenn, e se la ki mo desid pou met morso la dan lalbum Exile. E se la kot sakenn met so bout parey. E sante la, li pran enn tournir extraordiner kot dimoun apresie, kot bann dimoun retrouv zot osi ladan, se bann text verite. E donk, vwala. Be la, mo pou vinn, mo pou koz inpe lor drwa doter e konpoziter, et cetera, et cetera. Parski sa morso la, se enn morso ki dan les lèvres de beaucoup, beaucoup de gens, hein, sa fer Ipokrizi. Li lor lalev boukou dimoun, li dan lespri boukou dimoun, dimoun sant li, et cetera, et cetera. Eski twa, to ena drwa pran le mem anrezistreman pou met li dan enn fitir to album? Ou swa to bizin refer lanrezistreman? Non, mo ena tou drwa, mo ena tou drwa pou pran li, me pa kouma li ete. Ok, alright. Bien sir, lorizinalite, li res lorizinalite, parski ena bann drwa editer lor la, me mo gagn drwa refer li dan enn lot version, servi mem parol, parski mo ena tou drwa lor bann parol e konpozision. E dayer, si tou pas bien, be, se enn morso ki mo ti'nn refer lane dernier, me ena bann ti azisteman bizin fer lor la. Be, pourkwa pa, lane prosenn, nou gete, si tou pas bien, be, nou refer, dimoun dekouver sa, parski se enn morso ki dimoun ankor apresie, kot mo sant sa, dimoun dir mwa, zot mari kontan sante la, sirtou an Erop, bann tourne, bann dimoun demann sa morso la. Be, pourkwa pa, hein? Sirpriz, sirpriz. Ena ti zafer pe kwi dan karay, kouma nou dir, pa pou donn zot tou bann gou la, me selman kan zot pou gout li, zot ava gete si serye, si pa kwizinie la inn bien prepare ou si mal prepare, pa kone. Si asistan bon, be, nou gete. Bien sir. Les nou fer enn koukou a Ingrid Gizmo ki fek zwenn nou e osi a Gérard Sarah e tou bann dimoun ki la, ki prezan atraver lezonn de Mo Radio. Mem zot pe ekout nou atraver laradio. Mem zot pe ekout nou atraver laradio, zot pe ekout nou atraver le stream, moradio.com, ou zot pe ekout nou atraver le Facebook ou le YouTube. Mo fer zot tou enn koukou, mo ena Jamike isi avek mwa. Alor donk, Jamike, nou retourn avek sa ti morso ki apel Ipokrizi la. Alor, sa, mo konpran ki to ena le drwa oter-konpoziter de set sanson, me laversion ki zot finn fer le recording sur lalbum Exilé, to pena okenn drwa mechanical rights, sa ki apel mechanical rights, to pa kapav repran le mem trik a met li, savedir to bizin refer tout lezinstriman, tout laranzman mizikal, et cetera, et cetera. Mo panse ena boukou dimoun ki atann twa refer set sanson, hein. Que ce soit toi seul, que ce soit avec quelqu'un d'autre, ou une femme, ou je sais pas, une chanteuse ou un chanteur ki pou vinn avek twa sur sur la chanson, ou to kapav fer li an solo. Alor donk, mo krwar ena boukou dimoun pou anvi ekout li osi, hein. Mo panse, les nou ekout li, apre la, zot pou konpran ki sante mo pe koze. Ale, on y va. Super. Me les nou avanse, sorti lor nou sime, nou avanse, sa li nou destine, nou avanse. Nou avanse, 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 les nou avanse, sa li nou destine, nou avanse. Pa blok nou dan refren, nou avanse. Me les nou sirkile, nou avanse, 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 avanse. Ki to ena dan to panse, pa kapav tourn nou avanse. Me panse sa bann manier ipokrizi. Ki to ena dan to panse, pa kapav tourn nou avanse. Pou ki to ena lazalouzi. Ki to ena dan to panse, pa kapav tourn nou avanse. Me panse sa bann manier ipokrizi. Ki to ena dan to panse, pa kapav tourn nou avanse. Nou viv tro lespwar inflianse, mal par enn bann move panse. Ki so dir ki pe arive, nou, nou pe kontigne avanse. Mo pe dir sanz inpe to mantalite, aret inflians twa par negativite. Esey kas inpe reflesi lor tomem, koumsa larout la li pou pli idem. Bonsoir. E vwala, zot finn ekout li, Ipokrizi, sur lalbom Exilé du group Mighty Jah, kot Jah Mike so karyer ti koumanse il y a 20 ans de cela, donc c'était en 2024, 2025, ki le premier album, Mighty Jah. E la, le group nepli ansam apre set bel avantir ki zot inn fer ansam. Bien sir, parfwa arive bann group ki sakenn anvi dir, "Eh, mwa, al fer enn ti karyer solo, nou gete koman sa se pas." E le de zot isi, zot inn pans la mem soz. E mwa, avan mwa al dan to karyer solo, la kestion ipokrizi, eski to'nn viv li, twa? Eski se pou sa ki to'nn arive sant enn sante koumsa? Bien sir, se bann parol ki vre, se bann parol ki nou viv dan lavi toulezour, mem pa nou, me ena bann dimoun travers dan bann sitiasion koumsa. Se bann parol ki vre de toulezour, se bann zafer veridik, se pou sa ki dimoun apresie bann morso koumsa, parski se bann morso ki nou traverse, direk e indirekteman, sa form parti, hein. Donk vwala. Si nou resi, se bann parol ki nou dir ki fer bizin ena sa, parski defwa, li anpes nou avanse. Parski defwa, ou kapav pe travay dan enn konpagni, dimoun pe, ou pe travay serye, dimoun la dir ar patron la, ebe, sa dimoun la pe dormi, la gete, li pa pe travay, li pe dir so prosin pe dormi, zis pou li pas kart so prosin, se bann trik ki veridik. Vwala, kwa. Alor, donk, alor, lide inn vini dan lasware, dan lapremidi, lematin kan to'nn leve, kouma sa lide la inn vini pou to ekrir Lipokrizi? Sa ankor fre. Kan to poz mwa kestion la, Mister G, mo rapel bien, mo pe dormi, mo'nn fer lasies, si pa enn samdi, enn dimans, enn trik koumsa, mo kone se enn wikenn, se bon. Mo leve, tan mo sot deor, mo sorti dan kot mo reste, dan enn HDC la, dan koulwar, morso la nek vinn direk koumsa. Mo sorti dan enn somey, mo pe vini, e dan mo realite, morso la nek sorti, mo nek anrezistre morso la, mo kapte morso la. E donk vwala, se la ki ne lasanson Ipokrizi, we. E li vini koumsa, e toutswit, plim, papie, lagitar, gagn melodi, kouma sa inn arive? Exakteman, se enn bann anrezistreman kaset, e se la kot nou konstrir morso la, mo konstrir li. Dayer, enn kamarad ki mo salie, ki donn mwa enn koudme lor la, se Longpa. Dayer, li travay avek mwa lor mo album, mo ti invit li pou travay avek mwa pou lalbum Kabane. Kabane Segan, mo rekoz lor la apre. Donk, se la kot mo pran li, mo konstrir morso la, e li form parti dan lalbum Exile. Serye, serye. Alor, la, seki mo bizin fer avan mo kontigne avek twa, mo bizin fer enn koukou a Odia Amotou, bienvenue à travers le monde, et aussi à Jean-Daniel Idoubin Moutin du côté de La Réunion, un salut à toi, hein, le 974 Léla, et aussi un salut à Johanna Lesport, et sans oublier Pierre Eddy Lawton. Salut à zot et bienvenue à travers le monde. Et en ce moment, zot pe ekout l'émission de Kot Zot. L'invité de ce soir, c'est Jah Mike ki pe fer ses 20 ans de carrière dans la musique. Et là, Jah Mike, le groupe Mighty Jah, sakenn al so kote, sakenn pe fer so ti larout, pe seye, bizin dir, hein, si mars, sa mars, sa mars, si sa pa ti marse, kikfwa zot ti pou retourn ansam e fer de trik ansam, hein. Bien sir, bien sir, bien sir. Mo konpran li koumsa. Mo kone ki Curtis, li finn al fer so ti bout semin, e lot, kouma li apele? Lot la, la? Nasty Cool. Nasty Cool osi, li al fer so ti semin, e la, Jah Mike, li pran so letan, apre 5 an, li vini avek enn album, lalbum intitile Kabane, Kabane Sega e Kabane Sega, mo panse, sa, se le signature de Jah Mike dan lamizik morisienn. Alor, rakont nou enn tipe kouma sa album la finn ne. Be, toudabor la, zis avan mo debord lor Kabane Sega, lor lalbum Kabane, be, mo trouv, kouma to dir, mo salie tou bann dimoun ki branse la, mo trouv boukou bann dimoun a lexteryer, hein, bann dan Lerop. Dayer, mo kouzin branse, mo salie li, se Eddie Lawton, enn dimoun ki la, ki an retre, ki donn mwa boukou koudme dan lamizik, hein. E mo salie osi bann ladiaspora, parski kan nou vini, nou gagn bann zoli lakey avek zot, ladiaspora morisien, tou seki pe ekout emision. Donk, vwala, se pou salie sa bann dimoun la, zot vreman inportan, se zot ki donn lafors, kouraz pou kontigne defwa. Se bann dimoun interyer de lil Moris osi, bann seki pe branse a Moris. Donk, Kabane Sega inn debite apartir de 2010. Se enn album ki mo'nn travay apartir de 2008, 2009, ki pran so letan, inn pran letan pou ekrir, inn pran letan pou kalkile. E bien sir, mo'nn travay sa avek le studio de Michael Viraragu, l'Audio Viraragu. Laba, se te Cabana Production. E sa morso la, se te enn morso ki ti'nn prevwar. Kanmem, se te enn morso ki, kan mo ti'nn konpoz li, e se te dan bi pou marse, me mo pa ti panse si li pou fer otan sikse. E sikse la inn vini san ki mo pa atann, se lepiblik ki'nn swazir Kabane Sega. Donk, vwala. Vwala. Ah, vwala. Alor donk, Kabane Sega inn pran so nesans. E sir set album, to ena 10, mo panse, 10 morso. Ladan, dan sa 10 morso la, ena enn repriz ki apel Zanfan lan 2000. Alor donk, pou ki rezon? Ki rezon to'nn pran sa sante la? Pou ki rezon to'nn repran sa sante la, olie to'nn sante Bakorila alepok? Zanfan, bien sir. Ben wi, Zanfan 2000. Non, se te enn, aret dir mwa, mo pa'nn tann sa bout la bien la. Mo dir twa koumsa, letan to ti fer lalbom Kabane Sega, to'nn fer 10 morso ladan. Dan sa 10 morso la, ena enn sel repriz ki mo panse an nimero 2 de set album. Exactement, wi, wi, wi. La chanson de José Diadie Bintou du groupe Wimblows, Zanfan lan 2000. E mwa, mo kone ki to enn for fan de ce garçon qu'on connaît très bien, qui s'appelle Gérard Bakorilal. Pourquoi Zanfan, pou kifer Zanfan lan 2000, olie d'enn sante de Gérard Bakorilal, ki to finn repran apre, hein? Ale, nou koz sa pli tar. Nou koz sa pli tar. Ben, Zanfan 2000, ah ben, super, se enn bon kestion. Zanfan 2000, se enn morso ki tous mwa, kan mo ti ekout li, mo ena 13 an alepok. E enn morso kot ena sitan lemosion, ena parle avek boukou de fransiz, e kan mo ekout Zanfan 2000, mo touse, to konpran, avek laranzman mizikal, avek lavwa. Dayer, mo salie José Diadie Bintou, le groupe Wimblows, sa bann gran mizisien la. Dayer, mo pe koz ek twa, mo frisone pou mazinn sa lepok la. Me se enn morso ki akonpagn mwa dan mo lanfans, kouma nou dir, e kan mo zwenn José an 2009, 10 par la, e dayer ti abit dan Baie du Tombeau, e mo dir li, enn zour mo ti a kontan repran sa morso la, José, enn morso ki mo bien apresie. E la, li dir mwa, be, pena problem, kan to pans pou fer li, kone, avek plezir. Me se la ki mo desid pou fer lalbum, mo reget José, li akord mwa pou refer sa sante la. Ben vwala, sa inn donn enn version seggae, nou aranz li, e sa inn donn sa sonorite seggae music la, wi. Wi, e donk, vwala, karyer finn lanse, Kabane pe fer piyaz dan Lil Moris, ena Nisa Sega, ena dan disko, ena Mo ti le sante, wi. Mo ti le sante, lamizik kreol, Lame dan lame, Nou pe tourne, Ti problem, par isi, par laba, Ti problem, et cetera. E dan disko. Alor, la, an vre, enn album ki ena 10 morso vreman klasik. Si to ti dan lezane 80, pardon, dan lezane 70, savedir to ti pou gagn enn boukou pli gro sikse avek 5 45 tour. Fas A, fas B, fas A, fas B. Parski, vwala, parski la, dimoun, zot aste enn album, sa ariv, hein. Zot aste enn album, zot ekout zis le sikse de set album ki zot ekout souvan, zot dir, "Ey, mari sega, sa se album." Me kan zot vinn lakaz, zot pa pou, ena boukou dimoun, mwa mo kone, ena boukou dimoun ki zot pa pou al fouy dan lezot sante, et cetera, et cetera. Alor, donk, kan mo dir sa, si te dan lezane 70, to ti pou fer 5 45 tour avek, e sa 5 45 tour la, mo sir ki tou dimoun ti pou apresie tou le sanson ki to fer, ke se swa la fas A ou la fas B. Alor, eski si demin ena enn retrouv le 45 tour, le vinil, kouma nou dir, bann disk 45 tour, bann gro disk 33 tour, eski to ena dan lide pou fer enn bann nouvo sante pou vinn lor la, ouswa to dir koumsa, be, mo met Kabane, mo met mo bann sikse, ouswa to pou fer enn diferan kouler de Jamaika? Ben, mo ti pou fer enn medley pou refer dimoun reviv tou sa bann ti bout morso la, parski se vre ki redekouver enn morso, ena dimoun, zot inn ekout Kabane Sega, zot inn ekout Zanfan 2000, e ena bann lezot ki mwin ekoute ki lot, parski defwa zot anvi kontan enn stil, enn lamizik, me si mo ti pou fer li, mo ti pou fer enn medley avek li, fer tou, fer lamizik la dekouver dan enn track, kwa. Sa, mo ena lide an tet pou fer enn medley biento, mo pa kone si se lane prosenn ou lane answit, me letan pou dir nou ki bizin fer. Ok, letan pou dir sa. Bon, seki mwa, mo ti a kontan pou fer, mwa, avan nou kontigne, mo ti a kontan fer zot ekout la repriz avan, la repriz de Jamaika avek la chanson du groupe Wimblows, mo bizin dir, me interprete par José Djadoubindou, le batteur du groupe Wimblows, ancien batteur du groupe Racitatan de Kaya. Il était le premier batteur à faire le seggae à l'île Maurice. Alor, donk, li premie bater ki ti bat seggae à l'île Maurice. E apre sa, kelke tan apre, li al zwenn le group Wimblows e la, to trouve ki ena sa batman seggae la dan li. Epi osi ena sa batman sega la ki siperbman enn bon bater de batri. Alor, donk, les nou al ekout sa version de Jahmike avek Zanfan Lan 2000. On y va tout de suite. On y va. Zanfan tomem ki pou trouv lan 2000. Zanfan zordi napa fer gaspiyaz. Zanfan dezil, lavenir dan to lame. Souvan tomem ki dir laverite. Ou napa les twa inflianse par bann move konsey. Esey ouver to lizie, aprann ki kalite. Mansonz dan sa mond la. Parfwa mo panse ki bizin dir tousala. Si nou ti korek, pa ti pou ena malonet. Lavi pou nou, zame ti pou konplike. Apre ler mo reflesi, la mo al trouve tousala li existe. Zanfan lontan pa ti ena fasilite. Ti bizin soumet par tou bann lopresion. Zanfan zordi, twa pe gagn tou seki bizin. To bizin kone kouma to pou amenn sa. Ou napa les twa inflianse par bann move konsey. Esey ouver to lizie, aprann ki kalite. Mansonz dan sa mond la. Ena zanfan ki ape mor lafami. Ena ki ne dan lager, finn mor dan lager. Ena ki pena fami, pe viv dan solitid. Parfwa mo panse ki bizin dir tousala. Apre ler mo reflesi, la mo al trouve tousala li existe. Ou napa les twa inflianse par bann move konsey. Esey ouver to lizie, aprann ki kalite. Mansonz dan sa mond la. Parfwa mo panse ki bizin dir tousala. Si nou ti korek, pa ti pou ena malonet. Lavi pou nou, zame ti pou konplike. Apre ler mo reflesi, la mo al trouve tousala li existe. Ou napa les twa inflianse par bann move konsey. Esey ouver to lizie, aprann ki kalite. Mansonz dan sa mond la. Ou napa les twa inflianse par bann move konsey. Esey ouver to lizie, aprann ki kalite. Mansonz dan sa mond la. Ou napa les twa inflianse par bann move konsey. Dan Mo Radio. Eh wi, e sur Mo Radio, zot gagn tou. Zis tou. Alor, donk, vwala. Alor, lakestion ki mo anvi demann twa sur set sanson, parski parfwa arive kan to ekout enn sante, to atire par so laranzman mizikal, ou petet to atire osi par les paroles de la chanson. Alor, lakel dan sa de la ki'nn fer twa fer larepriz de set sanson? Parski larezon ki mo pe demann twa sa, les paroles de set sanson, li vreman for, li vreman atiran osi, e a lepok, e laranzman mizikal de set sanson, sa vien de Gérard Louis. Gérard Louis, a lepok, kan li ti avek le Wimblows. Hein, Gérard Louis ti le soliste du groupe Wimblows, enn ti moman, pou set album sirtou, kot li fer laranzman mizikal sur Zanfan de lan 2000 epi Fire Brigade, et cetera, et cetera. Alor donk, bon, set sanson, Zanfan lan 2000, ki finn atir twa? Se laranzman mizikal ki finn atir twa ou les paroles ou, je sais pas, hein, sa ariv. Se zis tou, Mister G. Kan mo'nn ekout sante la mem, so tronpet rantre, a lepok, to antann sa batri la, e lavwa la rantre, zis tou, zis tou, Mister G. Kan to ekout enn morso, to touse avek feeling la mem, se lamizik la trap twa, se bann mizisien ki pe zwe sa la. E mo ena 13 an, mo rapel bien a lepok, mo'nn aste album la. A lepok, se te kaset, 15, 16 an, ena. E mo ti aste kaset la, sa pe zwe. Me se siper, to konpran, to gagn feeling serye avek morso la. E se la kot mo akrose sante la mem. Vwala. E sa ti dan bann parol ki ena dan, bann text profon, hein, mem ziska zordi, kan mo sant sa sante la, li reflekte larealite. Se enn morso ankor ki koz de larealite e se inkrwayab, kwa. C'est incroyable. E mo fer enn koukou e bienveni a Manoda Anavek. Alor donk, vwala. Salut à toi, Manoda. Bienvenue à travers moradio.com. Nou ena Jah Mike aujourd'hui avec nous sur l'émission de Koz Zot, pour ses 20 ans de carrière. Alor donk, 20 an de karyer la, li'nn debite avek enn boom, kouma nou dir, enn boom kot personn pa ti atann. Me mwa, mo ti atann. E ki sa, sega ki apel Kabane la, li finn tous tout les Mauriciens dans toutes les couleurs. E ti enn sante tre prop, tre kler. E kouma sa inn ne? Kabane Sega. E Kabane Sega, se enn zistwar ki ne ek mwa. Se plis enn feerik, konpran? Mo'nn imazinn enn sante, mo'nn imazinn mwa pe sante lor enn podium, koumsa la, mo pe sant Kabane Sega. Kabane Sega, se li pa reflekte, koumsi se pa larealite, me se bann lanbians morisienn. Se kan to al dan bann fet, to trouv bann lanbians, se la kot mo dir mo bizin fer enn morso ki reflekte lanbians morisien ki ena, e se la kot Kabane konstrir atraver bann fet ki mo'nn ale, bann lanbians kiltirel de Moris, to konpran? Vwala. Parski mwa, vwala. Parski mwa, letan mo ekout sante la, mo dir sa, aler mwa, Jah Mike inn trouv enn 35 pe dans sega, li dir, "Eh, li konn dans sega, sa fam la." Me kapav, hein, mo ti dan, lerla, mo dan program, mo pe gete, mo dir, be wi. Eh be, sega, reggae large, raga large, e dimoun pe danse, mem slow, me se mwa, kouma sega la large. Lanbians la rezone dan lasal. Rezone dan lasal. Rezone dan lasal. Alor, avan mo zwe li, mo ti kontan ki, anfin, fer enn akapela, fer enn akapela de Kabane Sega pou nou. Eh, bien sir. Atann, pou mo rant dan tan la, ena enn ti ravann deryer mwa la. Ena enn ti ravann, vous êtes trouvé la. Nou met enn son avek li. Dayer, sa ravann la, se pou enn kamarad ki lor Langleter, mo bizin avoy li sa la. Li apel Robin. Taler nou pou vinn koz loto ravann. Loto ravann, nou pou koz enn ti moman taler. Ale, ale. Enn ti lanbians, pou bann oditer, bann oditris ki pe ekout nou la. Dayer, mo salie zot dan London, e ena inpe partou, mo trouve la bann mesaz la pe rantre, be nou al enn ti Kabane for for pou zot la. Apre sa. Ti invite dan laniverser, li pase rakout marife, vinn laba ti ap pran respe, me non li pa ti fier, e letan ki mo ti invit li pou danse. E mo ti invite dan laniverser, li pase rakout marife, vinn laba ti ap pran respe, non li pa ti fier, e letan ki mo ti invit li pou danse. Sa mem, Dan sega, la ki li koumanse, bon, vini, vini, bon, sa ye, li, sa ye, vini, vini, bon, tia, wi, li kontan sega sa. Et voilà, bien sûr. Vini, vini. Sa ye, bon, tia, li konn dans sega sa fam la dan Mo Radio. Et voilà, li konn dans sega sa fam la, c'était bien sûr les paroles de Jamaïque avec le succès ki arive gagn Sega de l'année en 2010. Alor, eski to ti sirpri to gagn Sega de l'année e partou, partou pe dir, tou fancy-fair, tou fet ki ena, tou dimoun pe dimann Cavani, Cavani, to partou, to figir partou. Voilà. To figir ek to body partou, to pe sant Cavani. Ouais, c'était incroyable, ça. Ben oui, mo pa ti atann enn sikse parey. Se le piblik, ankor enn fwa, ki kontan sa sante la, ki retrouv zot dan sa bann lanbians sega, kouma nou dir, morisien la. E se la kot morso la, li gagn disk de lane lor trwa radio, kanmem, trwa radio de lil. E mo sirpri, mo pa atann sa sikse la. Mo pa atann Cavani Sega gagn disk de lane. Dimoun pe dir mwa, eski pou gagn disk de lane? Mo dir, ah bon? Vre, ben, tan mie, si zot apresie, sa fer mwa plezir, me mo pran li kanmem a lebra ouver. Cavani Sega inn ouver boukou laport pou mwa, a lexterier, e mo ti vreman kontan sa lepok la kanmem. Cavani Sega, disk de lane. Ouais, twa, to pe dir trwa radio sur l'île Maurice, me Cavani Sega, lor enn radio an Angleter osi, li gagn, se kat radio an Angleter, Cavani Sega, li gagn Sega de lane osi. Ben voilà, voilà. A lepok, mo pa ti tro konekte lor bann rezo a linternasional, ben. Sa lepok la, pa ti ena tro rezo, li ti lor enn radio an Angleter mem ki apel Sound Radio. Li ti lor, Sound Radio. Ouais, li ti lor FM, Sound Radio FM. E voilà, donk ti gagn Cavani Sega, ti gagn sanson de lane sur l'Angleterre. Donk voilà. E eski... Ben, c'est sûr, hein. Pardon? Mo dir, ben, sa fer plezir kanmem. Ben, mo sir, se to mem ki ti lor sa radio la a lepok. Ah, avek plezir. Ben, le piblik, se le piblik ki ena apresie. An mem tan, sa, ben, pou mwa, se, zot ti pe swiv levolision osi laba. Lamizik morisien, zot ti pe swiv so levolision. Ben, Cavani Sega osi, sikse a lexterier, ben, touzour, sa fer mwa vreman plezir mem. Wi. E voilà, ena enn dimoun ki dir twa, fer twa enn koukou, wi, elle s'appelle Shastri Murugan, li fer twa enn koukou de Londres, mo panse li trouv twa dan Londres, vinn danse, ou vinn sante souvan dan Londres, se pou sa li dir mwa fer twa enn koukou. Alor donk, de la part de Shastri Murugan. Alor donk, voilà, eski to panse nou bizin fer zot ekout Cavani Sega? Fer zot diboute, fer zot kabane? Ben wi, ben, mo salie Shastri Murugan, ben, posib, sirpriz, sirpriz, pourquoi pas, si tout passe bien dans les années à venir, pourquoi pas une tournée européenne encore. Pourquoi pas. Les al ekout la version de Sega de l'année 2010 de Jamaïque. Et bien sûr, nou konn tre bien Kabane Sega. Ale, ale. Ah. Lamanier li ti roul so lego, li fer mwa anvi roul plis ankor. Toulede nou ti bien tom dakor, nou ti pe al lor mem lakor, nou ti pe dans sa kor a kor. Lamanier li ti roul so lego, li fer mwa anvi roul plis ankor. Toulede nou ti bien tom dakor, nou ti pe al lor mem lakor, nou ti pe dans sa kor a kor. Premie rap la, bagay la lanse, sege la zwe, sega la lage. Lerla li koumanse, mo vini, li vini, kabane mo bane, revini, li vini, mo dir ou, li konn dans sega sa fam la. E vwala, mo aret li la, mo aret li la, kifer mo aret li la, parski mo anvi kone konbien dimoun finn dans kabane. Alor, konbien dimoun finn dans kabane? Si zot finn dans kabane, sa ki zot bizin fer, avoye leker, avoye leker, nou pou zwe, rezwe kabane pou zot, avoye leker, les nou ekoute. E we, ale, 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 avoye leker, fer mwa kone ki zot finn bien dans kabane e zot ankor apresie kabane kan zot tann li. Ale, nou rekomans li, ki zot dir? On y va. pou danse. Mo ti invite dan laniverser, la ti pase rakont Marie-Claire. Li laba ti ape pran enn ver, me non li pa ti fer fier. Letan ki mo ti invit li pou danse. Premie aplauz. Dan Mo Radio. Sega la zwe mem. Kouma sega la large. Dan Mo Radio. Lamanier li ti roul so lekor, li fer mwa anvi roul plis ankor. Toulede nou ti bien tom dakor, nou ti pe al lor mem lakor, nou ti pe dans sa. Nou ti pe dans. Lamanier li ti roul so lekor, li fer mwa anvi roul plis ankor. Toulede nou ti bien tom dakor, nou ti pe al lor mem lakor, nou ti pe dans sa kor a kor. Premie aplauz, raga la lanse, sega la zwe, kouma sega la large. Lerla li koumanse, mo vini, li vini, kabane, mo bane, revini, li vini, mo dir aou, li konn dans sega sa fam la. Kabane, mo bane, revini, li vini, mo salie, li salie, mo dir aou, li konn dans sega sa fam la. Li konn dans sega sa fam la. Ayo. Pa gagn kont, pa rann kont, me par kont, li konn dans sega sa fam la. Ti invite dan laniverser, sa ti pase rakont Marie-Claire. Li laba ti ape pran enn ver, me non li pa ti fer fier. Letan ki mo ti invit li pou danse. Mo ti invite dan laniverser, sa ti pase rakont Marie-Claire. Li laba ti ape pran enn ver, me non li pa ti fer fier. Letan ki mo ti invit li pou danse. Premie aplauz, raga la lanse, sega la zwe, kouma sega la large. Lerla ki li koumanse, mo vini, li vini, kabane, mo bane, revini, li vini, mo dir aou, li konn dans sega sa fam la. Kabane, mo bane, revini, li vini, mo salie, li salie, mo dir aou, li konn dans sega sa fam la. Kabane, mo bane, revini, li vini, mo salie, li salie, mo dir aou, li konn dans sega sa fam la. Kabane, mo bane, revini, li vini, mo salie, li salie, mo dir aou, li konn dans sega sa fam la. Kabane, mo bane, revini, li vini, mo salie, li salie, mo dir aou, li konn dans sega sa fam la. Kabane, mo bane, Kabane, mo bane, revini, li vini, mo salie, li salie, mo dir aou. Zot bien konn met lanbians sa bal la. E vwala, zot bien konn met lanbians, nou bien konn met lanbians, e to osi to met lanbians. E gras a set sanson ki apel Kabane Sega, se le gro signatir la, li'nn met so lanprint lor lamizik morisien. E vwala, sa fer deza 14 an, hein. Eski sa fer twa, parski pou mwa, on dirait ti yer sa, pa ti 14 an de sela. Inkrwayab, inkrwayab, Mister J, mo ti pou dir sa mem la, letan pas vit. Tou inn pas vit, 14 an deza, e se inkrwayab ki sa morso la, kot mo ale, bann dimoun ankor demann mwa sant Kabane Sega, mem a lexteryer. Dayer, mo trouv Roseline inn met so ti paviyon Moris, be, sa fer plezir, to konpran, tou bann dimoun ankor apresie sa sante la, e kot mo ale, biensir, kan zot demann mwa Kabane Sega, be, se avek mem plezir ki mo resanti, lavwa inn sanze, ton inn sanze, not inn sanze, lavwa inn vinn inpe pli grav, me mo sant Kabane Sega pou fer zot plezir. Nou se gard lavwa la pou bann fans piblik, nou met enn lanbians. Ziska kot kapav. Ziska kot kapav, e se sir. E mo panse ki sa sikse la, li pa mont dan to latet, sa je sais très bien, to ankor parey. E E sa sikse la, inn donn twa enn kouraz pou fer dot soz, kwa. Se sir, avek Kabane Sega, mo pran lasirans e mo kontigne. Bon, kouma to dir, se gard latet lor zepol parski se enn sikse ki'nn propilse mwa, me se gras a mo bann fans, se gras o piblik avan tou, mo dir bien, avan fans, se piblik, se lafami morisienn ki kontan sante la, e mo redevab anver mo bann piblik, anver bann fans, ki nou gard lipie lor later. Apre, nou al dan lezer apre. Al dan lezer apre. Me sa, se sir. Alor, e la, to finn pran enn ti rekil di kote de lamizik apre Kabane, lalbom de Kabane. Apre, wi, avan nou al dan to prosenn sante, to prosenn moman de to karyer, mo kone ki ena boukou de zartis morisien a Lil Moris, ena boukou, boukou depi, pran depi Ti Frer, pran depi Nel Zirvant, et cetera, et cetera. Nou vini mem, nou vini mem, ziska to'nn fer Kabane, to'nn gagn Sega de lane. Me parmi sa bann artis di pase, ki artis vreman ki finn donn twa sa lanvi de sante e ki ti to model kom artis morisien, hein? Ben, premie model, se toultan, mo dir, se Denis Azor. Mo ankor tipti, mo tann Alalila. E dan Watiwala laba, mo ankor tipti, mo pe ekout sa dan radio. Sa sante la, mo akrose avek li. Mo krwar mo ena apenn 4 an, 5 an. Mo pena boukou souvenir de mo lanfans, me se sa bann zafer ki, kan to pe dir mwa sa, se bann zafer ki vinn otomatik, se sa bann sante la, kouma Denis Azor, mo grandi mem, vini avek bann lepok ki emerze, bann artis ki mo tande apre, se group Windblows, hein. Windblows, Kaya, ena osi enn parti de OSB Crew dan mo zenes. E avek Kasia, Désiré François, se la vremem kot mo instal mwa dan lamizik, se avek sa bann artis la. Ah wi. Ena ankor bann artis. Biensir, mo kontan lamizik lokal, ki dir lamizik lokal, ena osi bann lamizik internasional. Zot konn, zot kapav konn Jamaique sant sega, me Jamaique si kontan so bann ti oldies, so bann ti sante franse, so bann ti sante angle. Me sa pli tar nou kapav fer zot dekouver sa, me pa pou le moman. Me vwala, mo polivalan, kouma nou dir dan lamizik lokal, internasional, tou seki tous lamizik lokal, kan nou dir Bhojpuri, mem Bhojpuri Boy alepok pe kraz latet, mo pe dans mo bann ti Bhojpuri Boy, mo pe vini, mo isi, mo pe kas dan ta. Ben vwala, se zis ki mo pli baze lor lang kreol, si mo ti kapav sant Bhojpuri Boy, be kas dan ta mem nou ale, si mo ti kapav sant mandarin, be zis bizin aprann li, gagn lokazion pou aprann sa langaz, sa rises kiltirel ki nou ena la, be se inkrwayab, Mister G, parski Moris, nou begne dan lakiltir larz net, ben, se sa mem ki fer sa zoli bote Lil Moris la. Vwala. E an mem tan, ki to pe koze la, mo pe panse, mo pe dir koumsa, mizikalman, to finn atire par le sega, hein, to pa finn atire dan kote seggae ou dancehall, sa li vinn apre, to bizin al avek enn tipe de levolision de lamizik ki pe arive an se moman a Lil Moris. Se pou sa ki to fer enn tipe dancehall, to fer enn tipe, enn ti par isi, enn ti par laba. Me to finn atire o debi d'et enn santer sega, kouma nou dir, enn segatie, olie de... Toutafe, toutafe. Mwa, mo'nn deside, sete an 2010, kan mo fer lalbom Kabane, dayer. Mo desid pou rant dan sa kreno sega la mem, parski li vre ki akote, ti ena enn levolision seggae, reggae, dayer avek Mighty Jah, nou'nn fer li. Kan to pou ekout Mighty Jah, to pou tande ena dancehall, ena reggae, ena seggae, me avek lalbom Kabane Sega, mo'nn tranzit ver le seggae e le sega. Plis fer le sega ki le seggae, me mo osi fer le seggae music. Se de lamizik ki mo fer toultan, se seggae ek sega. Vwala. Super, super. Mo vre repertwar. Me si demin bizin fer enn dancehall, mo kapav fer enn dancehall. Si demin bizin fer enn zouk, mo kapav fer enn zouk. Si demin bizin fer enn reggae, mo fer enn reggae. Si bizin fer enn morso franse, mo fer li, biensir. Me mo piblik, li konn mwa plis sega e seggae. Se sa mem ki nou ale. Se sa mem ki nou ale. Biensir. Alor, la, to deziem repriz. Mo bizin koz enn tipe to deziem repriz. Ta première reprise était Zanfan lan 2000. To deziem repriz est celle de Gérard Bakorilal. Ekoute. Ekoute, exactement. Be, se enn lot sante ankor. Dayer, mo pa'nn site, dir enn lot sante ankor, ki kan mo ena 13 an, 14 an, kan pe ekout sa bann parol la, se bann parol ki atrakte mwa, to konpran la, ki mo touse vit vit par bann morso la. Pi se enn sante ki mo'nn sant pli boukou so bann morso. Se li mem ki'nn aprann mwa sante, se Gérard Bakorilal, Kasia, Désiré François, se bann sante ki'nn aprann mwa sante, parski kan to sant zot sante, to pe aprann touzour. Se enn ledikasion mizikal ki mo gagne avek zot. Dayer, Gérard Bakorilal, e se enn artis ki vreman inflians mwa dan lamizik. Pou vinn seki mo ete zordi, se enn de bann inflians ki mo'nn gagne. Se Gérard Bakorilal, Kaya, Désiré François, se bann artis ki vreman inn atrakte mwa dan lamizik. Vwala. E la, anou pe koz sa, mo panse inn ariv ler mo fer bann ekout ekoute. Ekout ekoute. Ekout ekoute. Ekout ekoute. La version de Jah Mike, la chanson de Gérard Bakorilal. On y va. Be, li bizin zwe. E vwala, se parti. E mwa, mo dimann a tou lezoditer e lezoditris ki apresie set version de Jah Mike. Ekoute. Pa enn sel fwa mo koze pou ki to ekoute. Mo lavenir pa zwe nouvel ou. Mwa nouvel la, san enn kwin, san metie, enn somer. To ti aksepte mo defo, mo mizer, mo defo, mo mizer. Pa finn ekout fami, nou finn kre nou fwaye. Zordi nou ere, kan pe rod separe. Pa finn ekout fami, nou finn kre nou fwaye. Zordi nou ere, kan pe rod separe. Servi lespri, pa detrir seki Bondie finn ini. Bon konseye, zame ti enn bon protekter. Twa se bien gran pou zize, aret ekout magouye. Pa bliye mizer ki nou finn pase ansam. Aha. Koze nou ale. Me mo koler kan to dir ki nou bizin kite. Dan to lizie, lamour pe reyone. Twa se malin pou konpran, pa zwe ar santiman. Ekout to leker, isi a to pou konpran seki ape exprim twa. Pa finn ekout fami, nou finn kre nou fwaye. Zordi ler nou ere, twa pe rod separe. Pa finn ekout fami, nou finn kre nou fwaye. Zordi ler nou ere, twa pe rod separe. Servi lespri, pa detrir seki Bondie finn ini. Bon konseye, zame ti enn bon protekter. Twa se bien gran pou zize, aret ekout magouye. Pa bliye mizer ki nou finn pase ansam. Pa finn ekout fami, nou finn kre nou fwaye. Zordi ler nou ere, twa pe rod separe. Pa finn ekout fami, nou finn kre nou fwaye. Zordi ler nou ere, twa pe rod separe. Servi lespri, pa detrir seki Bondie finn ini. Bon konseye, zame ti enn bon protekter. Twa se bien gran pou zize, aret ekout magouye. Pa bliye mizer ki nou finn pase ansam. Non, pa bliye mizer ki nou finn pase ansam. Pa bliye mizer ki nou finn pase ansam. Non, pa bliye mizer ki nou finn pase ansam. Et voilà, quel plaisir d'écouter cette chanson à la Jah Mike. Alors, Jah Mike, dis-moi, Ki rezon to'nn pran sa sante la? Se enn omaz a Gérard ou se enn sante ki to'nn grandi, to'nn kontan, parski ena boukou de bel sanson de se kalite la, de la par de Gérard Bakorilal. Alor, donk, poukwa spesifikman set sanson? Me avan tou, se pou rann omaz a lartis ki li ete, Gérard Bakorilal, parski vreman, se boukou mesaz ki linn pase dan so bann text, dan so bann parol. Se enn parolie, se enn santer ki ena boukou mesaz angaze. E pou mwa, res sant, ekoute, e se vremem enn mesaz profon ankor, kouma nou dir, kan to ekoute, to santi vremem ki se enn morso realite, koz de lavi de tou le zour, ou konpran? Vwala, se sa ki fer mwa repran ekoute. Vwala. Alor, se pou rann osi omaz, ankor enn fwa, a lartis. Wi, avan to fer sa albom la, avan to sant, pardon, avan to fer sa repriz la, to ti ena enn albom ki to ti fer sorti, ki apel Enn lot kouler. Ah, kel souvenir, kel souvenir. Ale, rakont nou enn tipe. Enn lot kouler. Enn lot kouler, be se sa poz ki to'nn dir la, letan mo pran enn poz an 2010 pou vinn an 2018. Se la kot mo pran enn poz osi, parski mo ti ena enn angazman de kontra avek mo bwat de prodiksion de 2010 a 2015. Me mo ti fer enn morso tou letan. Wi, mo ti fer enn sante tou letan ki bien marse, dimoun inn bien apresie ankor. Tou letan an 2013. E zis apre sa, 2013, mo baskil pou konpoz ankor enn deziem albom, parski mo santi ki piblik ti anvi enn albom, e la mo fer lalbom Enn lot kouler. To fer enn albom Enn lot kouler e to finn refer Tou letan avek lafiy, avek Sister Queen, je crois. Exactement, Sister Queen osi repartisip avek mwa, vwala, dayer ki mo salie, parski dan mo pasaz, e atraver tou sa letan la, ena boukou dimoun ki travay dan lonb osi avek mwa, boukou artis, boukou mizisien, boukou bann kamarad osi. Si bizin dir non, ena boukou bann non a site. Dayer, lalbom Enn lot kouler, mo travay li avek enn kamarad, Fabrice Moutoula, e osi so frer, Aldo Moutoula. Nou travay an retre, nou vinn lakaz, dan tanto nou zwenn, nou konpoze, rod bann text, rod bann parol. Lalbom li sorti an 2019, me se sa lane la osi ki vinn ena COVID-19 osi, ki fer lalbom kanmem, inn pran kout dir pou bann artis, parski zis apre sa, 2020, nou konn le konfinnman e tou seki arive. How to get the most of grammar. Me lalbom, se enn bon lexperyans mizikal osi, to konpran. Mo sorti grandi de lalbom avek boukou bann tit ki dimoun inn apresie e ankor pe dekouver. Be, mo panse ki mo finn trouv nesans de set albom e mo swiv set albom la tre pre. E ki ti... Vwala, se enn demann boukou, parski antan ki personn, Mister G, mo krwar to la, e to'nn donn mwa boukou konsey osi. Morso Pare pa pare la. Sa, mo krwar bizin met sa la. Mo krwar bizin met Pare pa pare mem la. La, enn morso ki mo travay avek Jason Lejuste, enn zenn artis ki monte isi dan lamizik. Pare pa pare la, tranble, mouye pa tranpe, be, se bann parol ki sorti dan to radio, dan to labous. Be, pou mwa, be wi, hein, tou bann dimoun pou temwin, nou pa kapav kasiet laverite. Se enn parol ki sorti dan to labous. Tranble pa per, mouye pa tranpe, be kan tann sa, se lanbians, se sega mem ki pe vini la. Se Mister G mem ki reprezant la, be vwala kwa. Vwala. Alor, donk, avan nou dir pare pa pare la, mo panse zot tou finn pare, me selman, ena enn sante ki petet twa, to pa dan le konsians a sa, ki enn sante tre, tre demande atraver lezond, se Tou letan. Lansien version e la nouvel version osi, toulede demann tre, tre, tre ser. Be, avan zot demann nou, les nou zwe li. Apre nou dir zot pare pa pare la, ok? Ok. Les nou zwe Tou letan. Sa ti koumanse par enn lamitie, lamitie ki finn grandi, nou finn tom amoure. Mo la la, pa ti inportan. Se nou lamour ki ti pas avan. Pou ki rezon zot pa le konpran? Nou de ki kontan, nou de ki finn amoure, we. Tou letan, mwa mo finn fer tou pou ki to kontan. Dan sertin moman, mo nepli kone si to kontan. Wi, tou letan, mwa mo finn fer tou pou ki to kontan. Dan sertin moman, mo nepli kone si to kontan. Wi, tou letan, mwa mo finn fer tou pou ki to kontan. Dan sertin moman. Wi, tou letan, tou letan, tou letan. Dan sertin moman, mo nepli kone si to kontan. Wi, tou letan, tou letan, tou letan. Dan sertin moman, mo nepli kone si to kontan. Wi, tou letan, tou letan, tou letan. Dan sertin moman, mo nepli kone si to kontan. Et voilà, quel succès, quelle chanson, hein, quelle écriture, quelle mélodie et quel arrangement musical. Alors donc, avan nou koz sa, nou bizin fer enn koukou à Ludovic et Laïa. Un salut à toi, à Ludovic. Un salut aussi à Laurine, Linda Stolz. Voilà. Voilà, Tou letan, Tou letan. Kouma sa, kouma li ne, Tou letan? Parski, eski to'nn veki sa? To'nn veki sa? To bizin veki sa. Ben, avan ki mo fer enn ti brief la, ben, mo salie sa bann dimoun ki pe an chat la, la, ki pe swiv nou. Ludovic, dayer, se enn kamarad de Lafrans la, ki mo salie e ki akonpagn mwa defwa kan mo vinn Lafrans, hein, se bann dimoun ki mo pa bliye, toultan to permet mwa dir enn ti bonzour sa bann personn la, zot pou kontan. Ben, Tou letan, ben, nou vinn Tou letan, Mister G, ben, se enn morso ki mo pa konpoze. Se pa mwa ki le konpoziter de la chanson, hein. Savedir, sa ki to le dir mwa, sa dimoun la, inn veki sa, me li pa konn sant sa, li. Alor, mwa, mo konn zistwar la, mwa. Aster la, mo le to rakont zistwar la bann dimoun la. Voilà, ofet, se enn kamarad ki mo zwenn, li, si li dan lamizik, li kontan sante, me li pa met li de lavan. To konpran? Li dir mwa, Jah, pran morso la, to sant sa. Mo kontan text la, e mo pas ladan. Se la kot mo ekout sante la, li fredonn mwa melodi la. Mo dir li, wi, sa va. Morso la top, mo santi ena enn lemosion ladan. Vremem, se enn veki. Lerla mo asize, nou asize, nou konpoz morso la. Koumsi mwa avek Fabrice Moutoula, nou zwenn, li si li vini, nou asize, nou travay morso la. Me kan morso la inn pare, lerla nou fer li an 2013. Mo rapel bien, sa sorti an 2013. E li pran letan. Mo ti dout sa morso la, parski eski li pou marse ou pa, me morso la inn fer so ti bout semin, me se ne ki kan mo met li lor album Enn Lot Kouler, li vreman dekole atraver Enn Lot Kouler, li pran enn lot tournir. E se la kot morso la vreman li plis vinn popiler atraver bann radio, atraver radio, YouTube. Exactement, parski to'nn donn li enn lot kouler. Exactement. Tout est dit. Tout est dit. Alor, enn morso lor album Enn Lot Kouler, nou pa pou zwe tou, nou pou zwe ankor enn morso lor album Enn Lot Kouler. Pare pa pare la. Ale koze. Pare pa pare la. Ale koze, rakont enn tigit Pare pa pare la, Pare pa pare la. Pare pa pare la, parski to sant sa avek Jason Lejus, hein? Jason Lejus, exactement. Pare pa pare la, li vinn dan lide kot, ankor enn fwa, se lanbians morisien, laplaz, piknik, se bann zafer ki deroule mem la, se bann zafer lavi reel. La kot mo zwenn Jason, li dir mwa, ah, be, hey, ti a kontan fer enn son, nou travay enn zafer ansam, li si li pe debite dan lamizik. Mo dir, be, pourquoi pas? Li si ti pe swiv mwa a enn lepok, li ti pran inpe konsey avek mwa. Se la kot mo trouve vremem li interese dan lamizik, li interese pou sante. E la, nou zwenn lakaz, nou koumans konstrir morso la, nou koumans konstrir sa sante la, de bout an bout, e li vinn enn realite kan li vinn lor album. Dayer, mo salie bann mizisien ki travay lor la, se Elvis Orozo, Chris Joe, ena osi Michel Ayong, ena basis, e dayer, mo pa retenir basis, non, se pa Nono, se lot gitaris la, lot basis la. E mo pena lalbum devan mwa, mo pa retenir so nom la. Chris Bagno, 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 se sa, Bagno. Bagno, DJ Bagno. DJ Bagno. Voilà. Ena osi bann Tchoula ki travay, ena osi bann featuring, hein, trwa featuring, ena Dynamite Lion, Sista Queen e Jason Lejus. Voilà, mo pran trwa zenn artis. Ete vremem trwa zenn artis ki ti anvi fer lamizik, mo'nn propilse zot inpe lor album Enn Lot Kouler. Vwala. Eski to'nn pare? Vwala. Be pare, hein, pare pou fer dimoun reekout Pare Pa Pare la, nou vinn, zot dir lanbians. Nek ferm lizie, nou dan enn bis piknik, nou pe ale avek Mister G dan Mo Radio Music. Non, non. Non. Kot zot, ale, kot zot, papa, kot zot. Zot pou tann li, zot pou tann li ladan, zot pou tann li ladan. Ale, rouver zot zorey, diboute, danse, parski zot finn pare, mwa mo'nn pare, nou pare, nou ale. Sega, tanbour lamer. Wey, Jamaica, ki te ve dir sa piknik 5 minit ale pou sa fayet la? Ey, zoli. Bizin avoy sa la? Wey, bizin avoy sa. Tangay sa de. Pare pa pare la? Pare. Avoye pa avoye la? Avoye. Pare pa pare la? Pare. Avoye pa avoye la? Avoye. Sega, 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 sega. Kouma sega la bate la, li met lazwa dan nou leker. Tou dimoun ki ti pe asize, otomatikman leve pou danse. Vibrasion ki li amene, tanperatir la, wi, pou bizin monte. Ravann, maravann, triang, se nou linstriman tradisionel. Pare pa pare la, avoye pa avoye la. Gro sega ti pe deroule, nou ti pe amize dan bor lamer. Pare pa pare la, avoye pa avoye la. Tou dimoun finn kontamine ar sa lavwa ki nou ti avoye. To kone kouma sa deroule laba kan sega la finn araze. Pa bizin ki to gagn onte, nou finn vinn isi pou nou ramize. Dan laniverser ouswa dan maryaz, mem laba, wi, dan bor lamer. To kone kan sa sega finn leve lor laplaz, be rever dife leve. Pare pa pare la, avoye pa avoye la. Gro sega ti pe deroule, nou ti pe amize dan bor lamer. Pare pa pare la, avoye pa avoye la. Tou dimoun finn kontamine ar sa lavwa ki nou ti avoye. Pare pa pare la, avoye pa avoye la. Tranble, napa per, mouye pa tranpe. Pare pa pare la, avoye pa avoye la. Tranble, napa per, mouye pa tranpe. Bis piknik ala li bone, fami, kamarad, ala nou ale. Dan nou leker pa pou ena regre, nou finn pas enn zoli ti lazourne. Sime de tou, lanbians kontigne, ziska sakenn ariv so destine. Lane prosenn nou ava rezwenn, si Bondie beni nou ava retourne fami. Pare pa pare la, avoye pa avoye la. Aha. Gro sega ti pe deroule, nou ti pe amize dan bor lamer. Pare pa pare la, avoye pa avoye la. Tou dimoun finn kontamine ar sa lavwa ki nou ti avoye. Avoye kout dan Mo Radio. Avoye kout dan Mo Radio. Pare pa pare la. Avoye pa avoye la. Mo Radio. Pare pa pare la. Avoye pa avoye la. Pare pa pare la. Avoye pa avoye la. E vwala, fini avoye a Jamaica. E ki dir serye la? Pare pa pare la. Top, top, top. Ah. Pa avoye, pa avoye la. Alor donk, vwala, lalbom inn ale, inn tre bien, inn bien marse, lalbom. Epi osi, la, apre sa albom la, to pran enn ti rekil, me kanmem sa, to pe fer bann ti featuring, to pe sant avek dot artis, to pe fer enn tipe dancehall, afrobeat, et cetera, et cetera. E zis sa, e la, apre, to vini avek enn pike sega, ou sega pike. Wi, sega pike, exakteman. Alor, donk, Ben, vwala, apre Enn Lot Kouler, nou pran enn poz, apre ena le Covid, ena boukou kiksoz ki'nn pase. Ti vreman enn moman dir pou bann artis. Ti tou inn down. Mo panse tou bann seki la ankor apre sa bann moman la, boukou dimoun Dayer, nou rann omaz, sa moman la, se enn moman ase difisil, bann dimoun ki kit nou par le Covid. Sa inn mark nou lespri, sa pou mark nou lexistans osi, hein. Sa pou mark nou lexistans, obligatwarman. Bann moman ki nou pa gagn sorti, ki nou pa gagn al perform, dimoun pa pe gagn travay. Se la kot nou trouve ki nou perdi nou lafors, nou perdi tou bann power ki nou ena an term d'être humain, to konpran? Me kanmem, dot kote, li ena aport enn lot kiksoz osi. Nou bizin reinvant nou, rekoumans tou a zero inpe, a la baz. E se la kot nou sey travay a distans. Nou kontigne avek lamizik, nou sey fer lezot stil, afro music. E kouma mo dir twa, mo sey fer inpe de tou, bann lezot stil. Me se te enn lot lexperyans. Apre, mo revini, kouma to dir, avek sega pike, mo dir non, mo retourn avek sa sega ki dimoun kontan la mem, parski dimoun konn mwa avek sega mem, zot dekouver mwa, dayer, zot dekouver mwa avek kabane, avek bann stil sega mem. Kot mo pli aksepte kanmem, e pli retrouv zot dan sa stil lamizik la. E sega pike inn vini, se enn morso kanmem depi enn bon moman mo pe travay. Enn bon moman ki mo pe travay sa an retre. Dayer, loter, le konpoziter, se Jean-Claude Barbier, ki mo salie. Se enn gran konpoziter de lamizik lokal, ki donn boukou so bann konpozision a bann santer. E mo dir li enn gran mersi ki permet mwa interpret sa sante la. Se vre ki mo travay sante la, mo met li dan mo stil, inpe dan mo fason. E lepiblik, ankor enn fwa, retrouv zot dan bann stil koumsa, zot bien apresie. Me vwala, vwala. Savedir, sega pike, li'nn la, li'nn parmi dot sante osi. Mo krwar li fer 10 de lane, trwaziem, mo panse, si mo pa tronpe. Exakteman, li plase bien lor bann radio lokal a Moris, trwaziem. Ena radio li'nn fer sinkiem, me ankor enn fwa, lepiblik retrouv zot dan sa stil lamizik la, e zot vot pou lasanson, e sa fer mwa kontign mo semin osi, savedir zot aksepte kanmem ki mo pe kontign sante, e zot kontan sega. Zot pa bliye zot kiltir. E dayer, mo rann omaz a bann santer dan sega pike, mo rann zot omaz, bann gran santer ki ti la, ki'nn transmet nou le sega, leritaz kiltirel, e osi a bann Morisien, ladiaspora ki retrouv zot aletranze. Parski se la osi kot mo retrouv mwa atraver sa sante la, kouma sante deor, mo trouve kouma Morisien ankor kontan zot kiltir, zot lanbians, e lor la mo rann omaz osi a bann Morisien ki'nn kit zot pei, ki'nn ale, me ki ankor kontan zot Moris, to konpran, ki ankor kontan zot ti sega, ki ankor kontan zot bann tam-tam, be, vwala kwa. To konpran, nou kapav ale, me selman kot nou ete, nou lamizik swiv nou mem. Vwala. Alor, anou fer zot pik sega ki to dir. Eski to'nn pare? Sega pike, nou ale. Fer zot pik enn bon ti sega. Nou ale. Roule laba, samem sa, anou ale. Kan sega la li koumans bate, lanbians la sanze laba. Nou tou ki la la, nou diboute, nou rod nou panter. Mem nou tousel, nou pa pou ezite pou nou roule nou sega. Parski ladan ki nou santi vibrasion nou lekor. Ki dan maryaz, dan laniverser, ninport ki festin, mo dir. Nou tou pe atann kan sega la, wi, li pou rezone. Granmer, granper, tonton, matant, zanfan, ek tout lafami ansam. Nou pou pik enn sega parski sa, wi, li nou folklor morisien. Danse, la nou tike, pike, pou nou roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik, pike, pou nou roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. Kan nou tann sega pe zwe, nou de lipie pa gagn reziste. Ki so tipti depi so gran, sega la li dan nou disan. Sega ti pe zwe depi bien lontan. Nou remersie bann seki gran. Gras a ki zot ti mo dir, nou pe kontigne sante, amize, wi, kan nou tann sega pe zwe, nou pou danse, pa gagn reziste. Ki so tipti depi so gran, sega la li dan nou disan. Kan to tann le ti Leo la e Lolo, mem laba lot kote dilo. Morisien kan li aletranze, so sega li pa pou bliye. Sega. Nou tou pe atann kan sega la, wi, li pou rezone. Granmer, granper, tonton, matant, zanfan, ek tout lafami ansam. Nou pou pik enn sega parski sa, wi, li nou folklor morisien. Pike, roule, roule, zigile, ou ka danse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pike, roule, roule, zigile, ka danse. Sa sega morisien. La nou tchike, pike, roule, roule, zigile, ka danse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pike, roule, roule, zigile, ka danse. Sa sega morisien. La nou tchike, pike, roule, roule, zigile, ka danse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pike, roule, roule, zigile, ka danse. Sa sega morisien. Amo Radio avek Mister G. Et voilà, bien sûr, nou finn ekout Sega Pike. Alors donc, voilà, ça fait déjà 20 ans de carrière de Jamai ki nou pe célébrer ce soir à travers les ondes de moradio.com, sur l'émission de Koz Zot avec moi, Mister J. Alors après Sega Pike, ou peut-être avant Sega Pike, mo bliye demann twa sa, to ti fer enn sante ansam avek ton frère, Ras Vérité. Wi. Ouais. Se Dilo le Bred Sonz. Non, se sa? Non, non, non. Sa ki twa, to ti sant ansam avek li la. To pa ti ena enn morso, mo krwar Laboul Dana? Non. Non. À ma connaissance, nou pankor travay enn morso. Me nou pe travay enn morso. Ah, ok. Ah, ok. To pe travay enn morso. Nou pe travay enn morso ki an rout. Ben voilà. Me nou pa dir tou, nou pa dir tou, me ena enn ti morso ki pe vini avek mo frer. Dayer, mo frer ki mo salie, linn fer enn album sink tit. E dayer, zot gagn lokazion, bann oditer ki pe ekoute, bann oditris, al check li, se Ras Vérité. E li, se plis reggae music. Dakor? E ankor enn fwa, se enn personn ki la, ki'nn ed mwa boukou, se mo frer kanmem ki'nn ed mwa an retre, ki'nn soutenir mwa enormeman dan lamizik. La, linn fek tir enn album sink tit. Bizin al ekoute pou konpran sa. Voilà, ok. Mister G, se reggae music e bann mesaz konsian ankor. Non, apre, li fer enn repriz osi, enn repriz de Laboul Dana. Laboul Dana. Laboul Dana, dayer, li fer enn repriz. E se ankor omaz a bann gran artis ki ti la. E voilà. Etan done ki zot pe apresie Jamaik, zot konn Jamaik, so bann sante tre bien atraver lezond de Mo Radio, atraver mo bann emision osi ki mo souvan pous Jamaik, fer zot ekout le sanson de Jamaik. Me la, nou pou pran enn ti lokazion de fer enn ti omaz a son frer e ki osi enn santer, ki apel limem Ras Vérité. Mo sir ki ena boukou laverite dan se parol. Alor, li ti repran enn morso de Laboul Dana, de Claude Rose, Laboul Dana, li finn repran set sanson avek Daniela Ressidi. Nou sa fer enn ti koukou avek set sanson a Jamaik, so frer, a Misie Ras Vérité. Nou ekout sa. Bien malere pou le marin ki navig dan dilo, Laboul Dana finn pran dife, divan Kap Malere. Bien malere pou le marin ki navig dan dilo, Laboul Dana finn pran dife, divan Kap Malere. Kapitenn difo, me li tann sa, li trap siflet met dan labous, signal va fer a Lil Moris. Pou sov lavi mo lekipaz, wa pase lor Kokann Rivier, wa trouv Boul Dana pe flote. Wa vire, wa tourne, wa grat lerwi ki reste. Misie Delo ti enn gran marsan, pey zouvriye bon marse. Ala rezon, si li vinn sou, pou kalve kwi avek lavwal. Ti le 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 la la la, e la e la la e lo lo. Ti le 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 la la la, e la la e lo lo. Ti le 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 la la la, e la e la la e lo lo. Ti le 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 la la la, e la la e lo lo. tifi, ki kote ou ale, ou al roul roule dan bazar? Mo mama, mo al rod enn mari ki gagn leker mo papa. Mo mama, 7h17, li ti avoy mwa laboutik. Enn sel zour atann mo lamour, avek mo ver dan mo lame. Ala Nandarine, li pe parle, napa fer dezord dan lakour, napa fer tapaz dan lakour. Wi, ena atake ar balizaz. Ti tifi, ki kote ou ale, ou al roul roule dan bazar? Mo mama, mo al rod enn mari ki gagn leker mo papa. Ti tifi, ki kote ou ale, ou al roul roule dan bazar? Mo mama, mo al rod enn mari ki gagn leker mo papa. Ti le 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 la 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 e la e la la e lo lo. Ti le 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 la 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 e la la e lo lo. Ti le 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 la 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 e la la e lo lo. Ti le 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 la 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 e la la e lo lo. Ti le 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 la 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 e la e la la e lo lo. Ti le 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 la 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 e la la e lo lo. Ti le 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 la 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 e la e la la e lo lo. Ti le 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 la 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 e la la e lo lo. Ti le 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 la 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 e la e la la e lo lo. Ti le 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 la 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 e la la e lo lo. Ti le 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 la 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 e la e la la e lo lo. Ti le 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 la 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 e la la e o la ile. Et voilà, c'était bien sûr Ras Vérité. Zot kapav al check li lor YouTube, ena so paz de YouTube, Ras Vérité, c'est le frère à Jamaique, le grand frère à Jamaique ou le petit frère ? Grand frère. Le grand frère à Jamaique, mo bien dir. Et voilà, zot kapav al check li lor YouTube, Ras Vérité. Alor, donk, to kone, Jamaique, mo enn dimoun ki, avan mo nesans, mo swiv sega. Swiv sega, vini mem, vini mem, ziska inn ariv sa laz la, mo ankor pe swiv sega, mo konn tou bann ti detay, mo ekout tou bann son, tou bann ki bon, tou bann ki pa bon, mo kritike, mo fer tou. Bien sûr. Ok, mo pena okenn problem pou kritik, parski mo anvi trouv sega perse, mo anvi trouv sega et enn lamizik tre koni, me mwa, toultan mo dir koumsa, pou nou sega travers lamer, pou nou sega et koni dan le monde entier, se pa nou zwe li ek lagitar, se pa nou zwe li avek batri, org, tronpet, et cetera, et cetera. Nou bizin retourn a la rasinn. Mo pe anvi trouv enn artis ki pe retourn a la rasinn avek enn vizion diferan du sega, me selman li gard linstriman tradisionel ki vreman pou donn lemond enn lot zafer a ekoute, quelque chose de différent, quelque chose de signé l'île Maurice, kan zot tann le son de la ravann, kan zot tann le son de la maravann, le triang, le bop, le zez, et cetera, et cetera. Zot dir, me sa, se l'île Maurice, parski ziska mintnan, parski nou kapav ekout boukou lamizik morisienn an se moman, to kapav dir koumsa ki sa bann lamizik morisienn la, zot finn kopie lagitar, fason de zwe, zot finn kopie avek les Européens, ou les rockers, ou les seggae, et cetera, et cetera. Me nou bizin retourn dan nou rasinn, nou bizin montre lemond, aprann a ekoute lamizik morisienn dan so kalite e dan so valer ki li ete, dan so rasinn ki li ete. Eski Jamaique, kan mo ekout sega pike, sel kiksoz ki fer mwa tris dan sega pike, li pa lakoustik, li pa laravann. Oui, oui, c'est vrai, c'est vrai. Ben, mo panse kanmem ki le sega tradisionel, kouma nou dir, sega tipik tradisionel, li ena so plas dan lemond antie. Li ena so plas deza, se zis bann promoter ki bizin gagne. Bann promoter, se kwa? Se dimoun ki pou amenn li a lexterier. Par exanp, Mister G, se enn promoter lamizik lokal. Se enn promoter lamizik tradisionel dan lamizik Moris dan so lansam. Se zis ki bizin gagn promoter, par exanp, le minister di tourism, parski nou sega tipik tradisionel, li zwe partou dan tou lotel. Sa, se bizin dir bravo a bann lotelri kanmem. Lakey, kan zot vinn Moris, se avek sega tradisionel. Dayer, si mo fer Pare pa pare la osi, se an tipik, se kanmem pou esey donn le sega tradisionel so plas dan lamizik Moris, parski se samem linstriman ki nou tande. E si zordi mo retrouv mwa pe fabrik bann ravann, dayer, sa ravann la, sete, kouma nou ti pe koz ravann taler la, se bann konsep ki mo fer, se bann ravann ki mo fer momem, me se enn fou plezir a fer li, a promot lakiltir. Me pou mwa, mo panse ki, par exanp, Menwar, Menwar, se enn dimoun ki zwe devan bann piblik internasional. Se zis ki bizin ena bann promoter ki promot li avek sa bann dimoun la, parski Morisien aletranze, ladiaspora, li vreman kontan kan li trouv so lamizik pe zwe lor bann gro platform. Li pou ale, li pou al support. Sirtou si ena bann Morisien ki pe sante dan bann platform internasional, li pou ale, me se zis ki bizin gagn bann bon promoter ki krwar e ki promot lamizik la. Vwala. Ok. Non, dayer, ena boukou bann organizater ki mo salie, bann organizater ki pe fer zot zefor, bann organizater evenmansiel dan Lerop, setadir dan Belzik, ena dan Kanada, ena dan Langleter. Dayer, bann pei ki mo'nn gagn lokazion, sa se bann promoter lamizik lokal. To konpran? Mo konpran twa. Lansam. E se zis ki, si nou anvi retrouv li dan lot piblik, se zis ki bizin krwar. Me pou fer li vinn enn realite, kouma to dir, li pa inposib, se zis ki bizin fer ankor travay. Me lamizik la, mo panse ki dan lezane a venir, li kapav gagn debouse. Dayer, get kouma sege mizik, tou dernieman, sege mizik inn zwe devan konbien mil dimoun inn zwe. Vwala, e se bann promoter, se bann dimoun ki krwar dan sa stil lamizik la, fer ki lamizik la, li pe travers frontier. Nanye pa inposib, se zis ki nou bizin gagn sa ti tous la. Li pe vini, li pe vini, Mister G. Mo krwar, kote ena lavi, ena lespwar. Mo dakor, exakteman sa ki to pe dir, ena enn gran zwe de promoter, osi de sponsor, pou pous le sega kelkepar. Me mwa, mo gran problem, se ke lezartis pa fer li osi bien ki bizin fer li. Se vre, se vre. Si enn artis vini, li konsantre a 100 % a fer kelke soz tre morisien, li konsantre, e li pa sinpleman konsantre, fer li, li panse li pe fer li bien, non, nou anvi gagn lezot zorey a ekoute, enn zorey, enn dimoun ki konpran lamizik trwaziem mond, par exanp. Donk, parski nou gagn bann artis kouma Bob Marley, bann reggae, bann zouk, et cetera, et cetera. Avan zot sorti, zot finn gagn boukou de konsey, zot finn gagn boukou de, to se, Bob Marley mem, li sorti par Chris Blackwell, li pa enn Zamaikin, me li inn pous li, li fer li vinn kot li arive azordi, lamizik di reggae. Me si nou, Morisien, nou pa fer nou rasinn, kouma bann promoter etranze pou al konpran nou rasinn? Ben, se sa, se sa, se sa, se seki to dir. Dayer, posib, mo prosin album, mo kapav met ankor bann sega tipik. Biensir, mo pou met enn sega tipik pou rann omaz a lakiltir morisienn. Me se zis ki bizin gagn dimoun ki pou promot, ki aksepte pran lamizik la, met li devan le piblik internasional, parski bizin resi vann prodwi la avek zot. E le konsep, nou ena tou, nou ena zis tou. Mwa, mo krwar ki lamizik fini fer so prev, le sega tradisionel, li fini fer so prev. A letranze, a linternasional. Demin, nou kapav al dan Lamerik, nou pou sant sa, dimoun pou kontan. Ben wi. Parski fer, li enn folklor, se enn folklor, li amenn lazwa, li amenn lagete. Exactement, exactement. Mais le problème, c'est que les artistes mauriciens, de nos jours, zot pa fer li kouma bizin fer li, zot pa fer li mem. Se vre, se vre, se vre. Ena sa kote la, me apre, bon, si dan sa kote la, mwa, mo'nn fer li, mo'nn fer parey, pa parey la, me kan nou al get lor YouTube, konbien dimoun inn get li? Si li pa vandab deza lor YouTube, be li pa vandab a lexteryer. Donk, pou mwa, le sega tradisionel, li ankre dan leker morisien, li ankre dan lakiltir, me se zis ki bizin, pou mwa, mo pou dir toultan, se promot. Parski mwa, mo santer, mo pa kapav promot li kouma enn promoter. Li pou pran mwa, li kone lor ki radio li pou pas sa, lor ki frekans li pou difiz li, lor ki sistem. Ala li la, se enn santer ki marse a linternasional. Ki fer? Ala li la, Deni Azone, li marse. Wi, li marse, wi, li marse pou enn kour moman. Apre, li pa vinn ale, apre, li mor an plas. Apre, pa'nn gagn personn pou fer enn sikse osi enorm ke Alalila. Mo'nn al dan Kiba, mo'nn ekout Alalila. Mo'nn al dan Tinizi, mo'nn ekout Alalila. Mo'nn al an Lamerik, mo'nn ekout Alalila. Me apre, ki'nn vinn apre? Ki'nn swiv, be, se sa le problem, se ki fer, parski nou isi, nou koupe enn sertenn sans avek, a lepok, se te nou koupe a lexteryer. Nou pa ti ena bann koneksion ase inportan pou transmet lamizik la a linternasional, ena Anba Laba. Anba Laba, se te enn de bann morso ki marse, me se vre ki nou sega 6-8, kouma zot dir, ki li difisil a lorey de letranze pou kapte li, pou kapte sa frekans la osi, timing ki li zwe, fason ki li zwe, be, li pa pase, get, si to get, mem an Afrik, mem an Afrik. Nou pa le sel pei, le sel folklor o mond ki zwe 6-8. Sa nou bizin dakor. Parski si to ekout lamizik mexikin, lamizik latino, boukou de lamizik latino zwe lor 6-8. Sirtou la Mexik. Si, mo'nn ekoute, me zot pa zwe avek bann instriman tradisionel. Be, nou bizin, se sa ki nou bizin fer. Nou bizin amenn nou, parski non, sa ki zot pe zwe, se zot linstriman tradisionel. Se pa nou linstriman tradisionel. Me nou, nou bizin zwe nou linstriman tradisionel. Li anplifie mizikalman, li anplifie, ena bann elektrik ki vinn ladan. Se pou sa ki, non, li pa inposib. Non, dan lamizik latino, nou pa gagn elektrik. Non, ke akoustik, ke akoustik. Ena boukou ki zwe le 6-8, lagitar, dot instriman ki zot servi, tou akoustikman, akoustik, hein. Voilà. Petet la, se la, avek bann modern ki pe vini, zot pe rod fer dancehall avek, et cetera, et cetera. La, zot pe servi elektrik, zot pe servi computer, et cetera, et cetera. Me an vre, pou mwa, lamizik modern ki bann zenn pe pran, pou mwa, lamizik modern ki bann zenn pe pran, ena pe fer extra bien, me ena osi, sorry, eskiz mwa, mo permet mwa dir li lor Mo Radio, ena osi pe, bann sante ki mekonesab, ki pe vinn mank dimoun direspe. Eskiz mwa pou sa, mo pa rekonet sa lamizik la, mwa. Donk, avek tou lerespe ki mo ena pou mo bann fan sirtou, e mo santi bann lamizik ekoutab. Ena boukou zenes, ankor enn fwa, ki pe fer bien. Enn non ki mo pou site, ki vinn dan mo labous, se Sebi. Se enn zenn artis, mem si li pa pe fer sega, me pe inport le stil ki li pe fer, me ena enn text, ena enn kontex, li pe fer bien. Me wi, li pe fer bien, li pe fer bien. Le problem, se ke mwa, mo pe anvi dir twa, se ke kouma enn artis de twa, ki to'nn fer 20 an de karyer, ou lezot artis ki'nn fer plis lontan ki twa, kouma, ki lide zot ena pou donn lakouler di sega morisien, lakouler di sega morisien, enn form avek so linstriman tradisionel, kot bannla pou kapav dir, "Wi, sa se Lil Moris," parski an se moman, la, sega ki nou pe ekoute, ninport ki artis ki pe fer sega aktielman, to amenn sa dan dot pei, zot pa pou dir, zot pa pou konn mem ki pei sa, zot kapav dir Sri Lanka, parski Sri Lanka ena le mem beat ke di sega morisien. Zot kapav dir, zot kapav dir, kouma sa apel, dan Lamerik Latin, ena le mem fason de zwe zot lamizik. Donk, nou bizin trouv enn kouler a nou personel. Ki nou ena nou kouler personel, nou ena nou kouler, lamizik di sega morisien, nou ena li, li la, li prezan, me nou pa pe evolie li, nou pa pe zwe li. Ben, pou mwa, li sinp. To demann enn lide aprezan la, a linstan, to demann, li sinp. Pou fer li reemerze. Dayer, sega tradisionel ena so plas, hein. Kouma dir twa, lor bann laplaz, dayer bann zenes, ena boukou zenn artis ki pe debite, ki pe fer bann sega tradisionel, ki pe bat sega dan bor laplaz. Ena boukou bann group sega zenn ki pe emerze. Sa, mo vreman apresie. Se zis, kouma to dir, si nou anvi vremem, ankor enn fwa, fer enn tous, fer li dekouver, se ki, kouma to dir, bann artis kouma nou bizin repran li. Donk, ki nou kapav fer? Se enn konsep de 10 album, ou 10 artis, ok? Ou 10 artis, met lor enn, fer enn album tipik. Wi. Sinp, avek diferan, ki bann bon. Non, me non, pa sinpleman fer enn album tipik, hein. Enn album tipik, nou kapav deranz lezorey dezot. Me nou bizin fer enn album tipik ki e vreman, ena so diferan kouler dan sak morso. Pa nek badang, biding, badang, badang, badang partou. Non. Non, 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 non. Non, nou rod enn bon aranzer mizikal, ou mem de, trwa aranzer mizikal diferaman. Nou rant dan enn studio, me pou sa, Mister J, ou kone, finansierman, pou bizin gagn sponsor, pou bizin gagn bann minister di tourism. Non, me sa, non, me sa, li pou vini sa. Sa, li pou vini sa, de ki nou, enn artis arive avek enn maket, enn maket valab. Parski nou pa pe trouv enn maket valab de se kote. Voilà. Voilà. Alor, voilà, ben, lide li la, hein, enn ide extra bon, mo trouve. Voilà. E eski to kapav, eski, mo kone, nou pe pran letan, nou pe koze, mo espere ki bann oditer pe apresie sa ki nou pe koze osi, sa, je ne sais pas, mais je l'espère très bien. E an parlan de lamizik tradisionel, an parlan ki nou koze, kouma nou pou fer lamizik tradisionel ale. Eski to kapav dir mwa, le dernie sega ki to finn anrezistre avek kelke zami, mo bizin dir avek Olivier Maccabé, Yansley, epi osi Dominique Valiant. Ki to dir dan sa sega la? To parol ki twa to sante ladan? Anou amenn sega la pli lao, pou zenerasion ki vini a gagn li. Fode pa nou bliye leritaz gran fami. E voilà. Alor, nou bizin kontigne, si nou, nou pa fer li, sa, demin nou bann zanfan pa pou konn li. Pa pou fer li, exakteman. Non, pa pou fer li la, pa pou fer li la, sa pa pou konn li mem. Li pa pou existe. Pa pou konn li mem. Exakteman. Ben la, se bann ide ki kapav emerze dan lavenir. Ben, pou mwa, seki mo dir toultan, se omwin, pou mwa, mo dir omwin enn album sega tipik, enn konpilasion plito sega tradisionel morisien. Sega tradisionel morisien. Kanmem, nou met li la, mem si li marse ou pa marse, pa fer nanye. Me omwin nou met li la. Me mo kone avek ou lafors, ou benediksion, mo sir ki zafer la pou pran lot tournir. E biensir, avek mwa, mo ti a kontan ki ou la, parski ou ena lorey mizikal, ou kone ki sa, sa koumsa, sa koumsa, e mo sir ki dan bann pros avenir, nou kapav trouv le mwayin pou fer sa zafer la, e li pa difisil, kouma dir, mo panse ki mo pou la pou fer li, pou donn enn koudme, pou resi realiz seki ou pe dir la. E mo sir ki nou pou resi fer li, mem pa 10 album, me omwin enn album ki regroup plizier bann santer lokal tradisionel, kot kapav fer zafer la emerze. Mo sir e sertin, e lide li la, lide li vreman bon, Mister G, se zis ki bizin enn bon volonte de vouloir le faire, e mo sir ki nou kapav. Parski sa ki to pe dir sponsor, sa ki to pe dir promoter, sa ki to pe dir manager, sa ki to pe dir la, fode artis la, li vini avek enn kelke soz de son volonte, enn kelke soz ki li anvi fer. Parski ena artis, boukou artis, zot pa pou le fer ravann, maravann, triang. Parski to tann li boukou dan sega, me to pa tann linstriman la pe zwe. Se vre, Mister G. Ou ena toutafe rezon, mwa, mo pa dezaprouv seki ou pe dir. E mo sir e sertin ki lavenir nou le dira, e ki nou pou resi fer enn zoli proze, enn zoli ti album, enn zoli ti konsep, pou resi realiz seki ou pe dir la, 100 %. Mo mem 200 % sir, e ki nou pou resi fer li, ki nou pou resi regroup bann eleman ki bizin, pou ki sa album tradisionel la sorti, ki ena de pli zoli ki sa an 2025, 2026, enn bon ti album tradisionel sega tipik pou fer dimoun reviv sa, ben, se exselan. Me la, pa sinpleman 2025, 2026, me mwa, mo pou swet twa ankor enn 20 an de to karyer a venir pou nou kapav realiz sa. Kikfwa mo napa pou la, me mo sa voudre ki sa ki mo pe dir realize tre biento. Ben, mersi, Mister G, avek tou benediksion, ben, poukwa pa? E pou la, pou trouv zafer la tou. Voilà. Sir. Me se sir e sertin ki mo pou trouv zafer la. Alor, donk, voilà. Bondie beni, lane prosenn, nou va rezwenn. Bondie beni, lane prosenn, nou va rezwenn. Sa, se sir e sertin. Alor, donk, kouma mo pe dir, la prosenn klip, kikfwa mo pe vinn dans enn sega tou otour la. Sir, sir, sa bon, li ladan, sa. Bizin enn sega tipik mem sa, Mister G. Ben, bien bizin, bien bizin, bien bizin. Alor, donk, voilà, e la, an parlan de enn nwit sega, nou terminn sa avek sa, parski sa, se to dernie sante ki to finn, to pa oter konpoziter, me to'nn poz to lavwa lor sa dernie sante ki tre, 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 tre apresie par tous les auditeurs de mes émissions sur Mo Radio. Alor donk, kisannla inn vinn premie, kouma sa inn arive, enn nwit sega? Ben, la Nuit Séga, dayer, mo salie le konsepter, se Jimmy Gazelle, promoter de la mizik lokal e internasional, e osi Kevin Joseph, laranzer mizikal. Mo salie bann mizisien sirtou, parski se gras a sa bann dimoun la mem ki nou isi, sante, nou ankor pe sante, nou ankor la, dan lamizik, dan le sirkwi, hein, sa bann mizisien ki travay lor la, bann zenn artis kanmem. Me lide, li vinn lane dernier, kan mo pe koz avek Kevin, mo dir, to kone, nou bizin fer enn zafer, parski mo santi kanmem ki le sega pe perdi inpe so valer, e nou bizin kanmem resi reyni nou pou fer enn bann zafer serye, pou kanmem kontign amenn sega la pli lao. Se la kot sa lane la, lane debite, bannla zwenn, Kevin, Jimmy, dir mwa ena enn lide pou nou fer enn bann zafer serye la. E nou zwenn pou nou resi fer sa konsep Lanwit Sega la, se Jimmy Gazelle ki fer le konsep avek Kevin Joseph. E li reyni kat artis, e proze la pran form. E se Dominique Vaillant, l'auteur et le compositeur de la chanson, Dominique Vaillant. D'ailleurs, kan to tann enn lamizik, si pena enn tchoula, kouma nou dir defwa, limem ki met sa ti lagam la, defwa, limem ki met sa zepis la. To konpran, limem ki, kouma dir, aranz zafer la, se Dominique Vaillant kanmem ki'nn gagn lide de la chanson. Apre, nou'nn vini, nou'nn aziste bann kouple pou nou fer sante la vinn seki li ete, avek lakonplisite d'aranzer Kevin Joseph, Cédric, ena ankor bann mizisien ki partisipe la pou ki gagn sa kouler la kanmem. Alor, donk, e lide deryer sa, lide deryer lasanson Enn Nwit Sega, se pou promot kanmem ankor enn sware de sega. La kiltir. Vwala. Ok. Ale, bon, be, mersi. Nou pou zwe sa alafin, ki mo dir twa, mo donn twa le dernie mo, e mo felisit twa ankor enn fwa pou to karyer ki to'nn fer, enn ti karyer trankil, me siperman apresie par lezoditer e lezoditris, par le piblik morisien an zeneral, ki zot tou finn konn Jahmark par enn tel sante ou enn lot tel sante, e zot inn swiv twa de pre, kouma mwa osi, mo'nn swiv twa de pre, to konn tre bien. E mwa, mo kapav dir, ankor enn fwa, dan lamizik, 20 an karyer, se vreman kour. E to ena ankor 20 an a partir, me kanmem sa, to'nn fer enorm, enorm, les Mauriciens, boukou, boukou de Morisien apresie de sa ki to'nn fer ziska ler, parski sa ki to'nn sante ziska ler, il y a rien de malpropre, il est tout propre. Vwala. Mersi boukou. Be, se par lagras, kouma nou dir, bann Morisien, bann fans ki mo zwenn, dayer, ki mo remersie. Dayer, akote La Réunion, hein, ena enn dimoun ki mo ti anvi salie laba. Imazinn ou, Mister G, zame mo'nn fer Lerop, me La Réunion akote, Kabane Sega pa'nn resi travers laba pandan de long zane. Ce n'est qu'à partir de 2021, dekonfinnman, lerla ki mo koumans al La Réunion. Dayer, mo salie lapersonn an limem ki'nn krwar dan mwa, se Hakim, ki mo salie lor La Réunion, Madam Roseda, e tout labann de La Réunion, parski La Réunion nou koste ar Moris. Nou ena de kiltir ki rapros nou. Bann-la dir lil ser, lil frer, lil ser. Be, mo salie bann dimoun osi de La Réunion, kamarad La Réunion, akote osi ena lil Rodrig, hein, e tou bann dimoun de Lerop, de bann Morisien, mem bann Morisien ki a Moris, bann soutien ki mo gagne, bann kamarad dan landrwa, e bann personn ki la an retre, san sa bann dimoun la, pena lapersonn ki mo ete, pena Jahmark, bann dimoun ki soutenir mwa dan lonb, bann Morisien, ladiaspora, bann organizater sirtou ki krwar dan nou, bann artis ki krwar dan lamizik, dan lakiltir morisien. E defwa mo dir, eski nou lamizik, kouma nou inkie, eski nou lamizik pa pou al dan derapaz, me ena enn koze ki dir, kote ena lavi, ena lespwar. E pou mwa, nou kiltir li bien ankre, se zis, kouma nou dir ankor enn fwa, bizin ena bon voulwar fer pou fer li transmet a bann lezot pei, e li pe vini. Petit à petit, l'oiseau fait son nid, Mister G. Petit à petit, l'oiseau fait son nid. Bien, mwa, to kone, gave, sega inn gagn plis ki 250 bann ane, li ankor pe fer so nik. Alor la, inpe, la, mo pa pe trouve ki pe arive la, hein. Krwar, Mister G. Krwar, Mister G. Li pe vini. Kan li pou vini? Me avek, non, avek volonte, mo ser, parski ou, kouma dir, ou la, ou an retre, ou mem le ziz di sega, ou mem le mazistra di sega, me ou pe trouv seki pe pase, parski ou mem ou get bann gran, gran artis ki la zordi zour, me mo ser ki li bizin resi realize. E li pou realize. Esperon, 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 esperon avek boukou damour, boukou damour ki zot ena dan zot leker pou zot lamizik, pou zot pei, pou zot patri, pou zot bann anset ki finn kit sa pou zot. Avek boukou, boukou damour ki mo dir, bizin fer li, nou bizin fer li, pa kone kouma pou fer li, me nou pou bizin fer li. E rod enn sime, trouv enn sime. E sega Pike la, ti kapav vreman enn sega inkrwayab. Me malgre mintnan, li enn bon sega, li enn zoli sega, li dansan e tou, me pou mwa, mo ti panse ki, on va dire, li pou vinn enn, kapav refer li dan... Ben wi, ben wi, Mister G, nou refer li enn ti version tipik, poukwa pa? Vwala. Pa difisil sa. Me nou pou refer li enn... Atann mwa vinn Moris, mo diriz tipik la pou twa. Pena problem, avek plezir, Mister. Kouma ou vini, nou mont, kouma ou vini ou prosenn vakans la, nou vinn travay lor la mem. Nou travay 100 % lor proze la. Ouais, pas de problème, je serai très ravi. Ale, bon, nou fer enn koukou. Ou prodikter proze la, Mister G. Ou prodikter proze la. Avek plezir, pena problem. Nou fer enn koukou a Ashou Asha, Ashou Asha ki fek zwenn nou atraver lezonn. Alor, mes chers amis, si nou koz tre longman avek Jahmike ce soir, la rezon, se parski li pe selebre so 20 an de karyer dan lamizik, so 20 an de zwa ki li finn donn nou, so 20 an de bann zoli fam ki konn dans sega finn danse avek so kabane. Me la, mo bizin dir li, parski li ariv tar a Lil Moris, mo trouv li pe baye tou avek mwa. Alor, donk, la, mo bizin dir Jahmike, avan to ale, zis apre, mo pou zwe le sega, Enn lanwit sega. Me avan to ale, mo donn twa le dernie mo, akey, dir sa ki to anvi dir. Ben vwala, mo dir mersi, mersi ou mem, Mister G, ki'nn permet mwa pas dan lemision Mo Radio. Mersi kanmem a bann animater radio, bann animatris ki la, ki kontign krwar dan lamizik lokal. Mwa, mo swete ki lazenn zenerasion, li kontigne pran flanbo sa kiltir la, li kontigne amenn li lao. E mwa, mo krwar, kote ena lavi, ena lespwar, kouma nou dir, e ki nou fer li bien, lamizik la, ki nou fer li korekteman, pou ki bann pli par lao pa perdi zot reper, pa perdi zot gid. E vwala, tou sime la inn fini trase, zis bizin konn mars lor sime la, pa mars andeor, parski andeor sime la, akote ena pikan, ena koulou, ena tou, be si mars lor sime ki bizin la, be nou pou al dan bon direksion. Anmemtan, mo salie, mo rann omaz osi a tou bann artis ki ti la avan nou, tou bann seki la inn konstrir seki nou pe viv an se moman. E mo swet kanmem tou bann seki pe ekout nou, zot osi dan zot proze, dan zot karyer, dan zot lavi. Ena boukou dimoun ki soutenir mwa dan mo lavi de toulezour, e mwa osi mo soutenir zot dan zot lavi de toulezour, dan zot konba ki zot pe amene. E vwala, nou a retrouv nou lor bann podium, lor bann stage, pou met bann mem lanbians, pou partaz bann bon moman. Vwala, Mister G. Voilà. Merci encore une fois pou tou letan to finn vinn avek nou ce soir. Mersi to'nn aksepte mo linvitasion, sa fer boukou de plezir. E mo espere ki tou bann oditer ki la, zot finn apresie dan nou ti konversasion ki nou finn koze ce soir, pou selebre to 20 an de karyer. Jahmike, sur ce, mo dir twa bye bye, au revoir et bonne soirée. E kontigne ekout lemision, pa kit nou. Mersi. Mersi boukou, mo pou ekout ziska lafin, Mister G. Ben, bonne soirée à tous et bonne émission. Et bonne soirée, bon dimanche à tous. Allez, bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye. Bye bye. Bientôt. Bye bye. Bye. Donn mwa mo ravann, mo maravann, mo triang. Ben, ni group pe bate, to kone kote ka pou large. Al pran to biye, na pena boukou plas reste. Nou fini lao, mo dir twa nou bizin to koudme. Koze nou ale, aha. Sega laba, bann laba get kalite. Ki to zenn, ki to vie, vinn laba, to pou vinn defoule. Si to anvi gro sega, vinn laba, me wi, to va trouve. Leritaz nou gagne, sa nou granpapa ki nou kite. Olile la e, ola e, olile la e. Olile la e, ola e, olile la e. Olile la e, ola e, olile la e. Ne pa nou bliye leritaz gran fami. Sega nou rasinn, nou disan, nou fierte. Nou bann parol na pena sans. Si to pe kontigne al dan mem sans, vire tourne ar mem zistwar. Pa pe resi sorti dan mare nwar. Lidantite mo'nn devoue pou nou lamour, li avanse. Toulezour to pe kas enn mo leker ar bann parol ki sorti dan lanfer. Li pa ase pou mwa. Sorry. Pa bezwin mo larm. Sorry. Mo plin ar sa lavi, defwa mo anvi fini. Sorry. Li pa ase pou mwa. Sorry. Pa bezwin mo larm. Sorry. Mo plin ar sa lavi, defwa mo anvi fini. Seki to pe fer, se zis pou fer mwa soufer. Avan mo les twa fer, to pardon pa pe sifi. Pou mwa, dialog la li dir, mo donn twa pe to gran zom. Donn twa mo lame, twa to pran mo lebra. Aster mo dimann twa, aret fatig mwa ar to bann tralala. Tro de blabla, mo sipliye twa, pran mo lebra. Aster la mo anvi avanse san twa. Li pa ase pou mwa. Sorry. Pa bezwin mo larm. Sorry. Mo plin ar sa lavi, defwa mo anvi fini. Sorry. Li pa ase pou mwa. Sorry. Pa bezwin mo larm. Sorry. Mo plin ar sa lavi, defwa mo anvi fini. Sorry. Li pa ase pou mwa. Sorry. Pa bezwin mo larm. Sorry. Mo plin ar sa lavi, defwa mo anvi fini. Sorry. Li pa ase pou mwa. Sorry. Pa bezwin mo larm. Sorry. Mo plin ar sa lavi, defwa mo anvi fini. Seki konsern mo santiman, sa twa to bien met, zis seki to resanti, sa ki to konsern. Toulezour pe vire ar mem pies teat, alor mwa ki mo leker pe brize an kat. Seki konsern mo santiman, sa twa to bien met, zis seki to resanti, sa ki to konsern. Toulezour pe vire ar mem kouyonad, alor mwa ki mo leker pe brize an kat. E vwala, bien sir, zot pe ekout Kot Zot atraver lezond moradio.com. Mo la avek zot tou le samdi apartir de 19h30 sur Londres, 20h30 sur l'Europe et 22h30 sur l'île Maurice. E pa bliye, demin matin, nou pou ena Baya Bip avek Ou Koze, nou tande atraver lezond de moradio.com. E pa bliye, si zot anvi ekout enn ti sega se swar atraver lezond, saki zot bizin fer, zot pran zot WhatsApp. Ah wi, se enn nimero WhatsApp, zot kapav telefone, koumsa mo kapav zwe sante ki zot anvi zwe se swar sur lemision de Kot Zot. Zot bizin fer par lapel atraver WhatsApp. C'est le +44 78 81 76 42 34. C'est le +44 78 81 76 42 34. Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Atann lapli pase, Evologique. Evologique, lapli la tonbe, eski zot rapel sa? Mo sir zot rapel li. Eski zot rapel sannla la? Et voilà, roul sega, dans sega à toute la nuit sur le W. Atann, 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 nou get Tchou Tchou taler. Nou get Tchou Tchou taler. Et bien sûr, si to anvi ekout enn ti sega atraver lezonn, le nimero, se enn WhatsApp, se le +44 78 80 76 42 34, se le nimero ki zot bizin. Ah ouais, ki zot bizin telefone pou zot demann zot ti sega ce soir sur l'émission de Kot Zot. Alors donc, nou fer enn koukou et bienvenue Avish Bagalou. Salut à toi, Avish, bienvenue à travers les ondes. Seki ena dan mo leker, bien difisil pou efase, difisil pou kapav bliye. Parski avan nou ti koumanse, mo ti dimann twa. E vwala, mo dedie sa sante la a Alain e Johanna Fokchak pou leur anniversaire de mariage. Eh oui, e se a zot, vwala, mo espere ki sa fer zot plezir a ekoute Lamour dimann viv a de. E bien sir, félicitations à Johanne et Alain Fokchak. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. À vous le choix, à vous la soie. La foi. Cendrillon, Mo zoli papiyon. Zot anvi ekout sa? Nou ale. E bien sir, Misie Dalon. Enn langaz pou koze, ena fer sanblan pa konpran, tousala pou gagn lokazion pou admir bote pou gate. Fo, fo kriye, pou fer sanblan pa tande, tousala pou gagn long letan kontanple vizaz mo gate. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, dan sa kote la pa kapav reste. Tou dimoun tro li a to figir. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, dan sa kote la pa kapav reste. Toulezour, tou lor to size. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, dan sa kote la pa kapav reste. Toulezour, tou li a to figir. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, dan sa kote la pa kapav reste. Toulezour, tou lor to size. Mo tousel ki kone ki mo ti riske si zoli to la. Sa kapav finalman to ale avek enn ki vey lanbeli. Tou dimoun bizin manze, wi, me pa enn mase lor tavale. Se ta ki bizin tras so manze, li manze, me pa vey lor plato. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, dan sa kote la pa kapav reste. Toulezour, tou li a to figir. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, dan sa kote la pa kapav reste. Toulezour, tou lor to size. Aha, aha, alalila. Abiye mo. Abiye ba. Sa pa lisien pa sa ki le rame touletan, to pa fouti dormi. Touleswar pa kapav dormi, tout lanwit tann katia katia. Mo fer de tou pou konpran tousala ek lor la, parfwa mo bizin sorti. An tapaz oblize leve, bay bouke pe fer karnaval. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, dan sa kote la pa kapav reste. Toulezour, tou li a to figir. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, sa kote la pa kapav reste. Toulezour, tou lor to size. E pa divan, enn pa deryer, mo bizin travers lamonte, mo pou sarye twa lor mo ledo pou nou al res lot kote riso. Pito nou ale pou pena lager avek bann figir malelve. Mo mizer, mo pena loto, mwa labourer, travay dan karo. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, dan sa kote la pa kapav reste. Tou dimoun tro li a to figir. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, dan sa kote la pa kapav reste. Toulezour, tou lor to size. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, dan sa kote la pa kapav reste. Toulezour, tou li a to figir. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, dan sa kote la pa kapav reste. Toulezour, tou lor to size. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, dan sa kote la pa kapav reste. Toulezour, tou li a to figir. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, dan sa kote la pa kapav reste. Tou dimoun tro lor to size. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, sa kote la pa kapav reste. Tou dimoun tro li a to figir. Cendrillon, mo zoli papiyon, anvole, nou ale, dan sa kote la pa kapav reste. Toulezour, tou lor to size. E vwala, enn ti problem, mo pa kone si mo pou gagn son. Non, mo panse, e vwala, mo panse ça ira. Ça ira maintenant, j'espère très bien, on y va. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Et voilà une petite douceur de la part de Rico Claire. Honey. ironi. Personn pa pou konpran sa. Mem bann mo napa ena pou explik sa santiman la. Lavi rezerv nou enn bann sirpriz. Pas nou koumadir labriz, san ki dimann nou eskiz. Pena lafors dan mo leker pou lager ankor. Me si mo ekout mo leker, avek twa ki mo pou viv vre boner. Kantite lite finn lite, pardon, nou pou bizin arete, les lavi deside. Se pa mo dezir pran desizion ki fer soufer. Non, mo napa pe frir, me sa li neseser. Mo antierman dakor, non, non, zame mo donn twa tor. Lavi va deside ki nou pou destine. Se pa mo dezir pran desizion ki fer soufer. Non, mo napa pe frir, me sa li neseser. Mo antierman dakor, non, non, zame mo donn twa tor. Lavi va deside ki nou pou destine. Lanvi ignor tou, mazinn zis nou. Pran tout sort kalite risk. Azir kouma enn egois. Me wi, Oni, ki fer bizin ekout lezot. Nou amoure, se pa nou fot. Pa dir mwa ki nou fini. Pena lafors dan mo leker pou lager ankor. Me si mo ekout mo leker, avek twa ki mo pou viv vre boner. Kantite lite finn lite, pardon, nou pou bizin arete, les lavi deside. Se pa mo dezir pran desizion ki fer soufer. Non, mo napa pe frir, me sa li neseser. Mo antierman dakor, non, non, zame mo donn twa tor. Lavi va deside ki nou pou destine. Se pa mo dezir pran desizion ki fer soufer. Non, mo napa pe frir, me sa li neseser. Mo antierman dakor, non, non, zame mo donn twa tor. Lavi va deside ki nou pou destine. E vwala, nou fer enn sali a Margaret René, enn sali a twa, Margaret. Sur le www.mauradio.com, aujourd'hui, nou finn akeyir Jahmike pou se 20e aniverser de carrière musicale. Alor donk, vwala. E sa ki nou bizin fer, nou zwe sa ti sante la. Ki to pe dir? Ki to pe dir? Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Sa to mem to ti dir, apre mwa ena plizir. Mo ti donn twa rezon, fer to vinn rod mwa. Kan to zwe servolan, to file apre to ise. Mwa mo pa koumsa, Aileen, pou twa mo'nn kas lalinn. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Napa swiv mo talon, nou nepli kouma avan. Ale rode ayer, to pou konpran to manier. Mwa mo konn to sifa, mo pa pou ekout to blabla. Tro tar pou nou refer, mo'nn gagn enn lot sezer. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Mau Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Et voilà, mauradio.com. Mo la avek zot le samedi soir, le mardi soir et le vendredi soir. E la, nou pral pas enn ti moman agreab, j'espère ki li pou agreab pou zot, avek lavwa de Carino. Ah ah. Quelques minutes avec Carino, ki zot dir? Est-ce que vous êtes prêts? Fam e de zanfan, to rizana, to met anba pie koko. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey Misie Koutanso. Fam e de zanfan, to rizana, to met anba pie baba. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey Misie Koutanso. Zoli ti fam. Fam e de zanfan, to rizana, to met anba pie koko. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey Misie Koutanso. Fam e de zanfan, to rizana, to met anba pie baba. fitir. Ala mamzel napa le dormi, li dir napa gagn somey, telman li amourez. So fami ape depans lamone pou konn so maladi, swadizan pou sov so lavi. Espesialis lor espesialis, konsiltasion reyon X, ordinater pa pe trouv anplis. Ala mamzel napa le manze, li finn perdi lapeti, so figir piti piti. Ala mamzel napa le dormi, li dir napa gagn somey, telman li amourez. So fami ape depans lamone pou konn so maladi, swadizan pou sov so lavi. Espesialis lor espesialis, konsiltasion reyon X, ordinater pa pe trouv anplis. Napa bizin ki ou kas ou latet, misie, madam, sa maladi natirel Bondie ki'nn anvoye. Non pa bizin trakase, mo pe dir, misie, madam, sa maladi li geri par limem, li natirel. Napa bizin ki ou kas ou latet, misie, madam, sa maladi natirel Bondie ki'nn anvoye. Non pa bizin trakase, mo pe dir, misie, madam, sa maladi li geri par limem, li natirel. Napa bizin ki ou kas ou latet, misie, madam, sa maladi natirel Bondie ki'nn anvoye. Non pa bizin trakase, mo pe dir, misie, madam, sa maladi li geri par limem, li natirel. Napa bizin ki ou kas ou latet, misie, madam, sa maladi natirel Bondie ki'nn anvoye. Non pa bizin trakase, mo pe dir, misie, madam, sa maladi li geri par limem, li natirel. Ti mamzel pa le dir so paran, li finn gard andan andan, li ti pe atann so 18 an. Mamzel finn gagn so 18 an, li ti atann depi bien lontan pou li profit so letan. Papa, mama pe koumans vinn fou, telefonn repons a tou, la osi pa pe zwenn debout. Espesialis lor espesialis, konsiltasion reyon X, ordinater pa pe trouv anplis. Napa bizin ki ou kas ou latet, misie, madam, sa maladi natirel Bondie ki'nn anvoye. Non pa bizin trakase, mo pe dir, misie, madam, sa maladi li geri par limem, li natirel. Non pa bizin ki ou kas ou latet, misie, madam, sa maladi natirel Bondie ki'nn anvoye. Non pa bizin trakase, mo pe dir, misie, madam, sa maladi li geri par limem, li natirel. Mau Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Premie zalou to kapav zalou, premie veye to kapav veye, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Premie zalou to zalou to, premie veye to kapav veye, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Premie mefie to kapav mefie, premie zalou to kapav zalou, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Premie zalou to kapav zalou, premie veye to kapav veye, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Fam to kamwad me to kontan, ti pou ti rasize koze. Fam to kamwad pe koz ar to fam, me to pe zalou, ti fe lalele. Kouma lontan enn ti koze, an labous dimoun nou ti pe tande. Kouma aster ena potab, deroulan sekre to pa pou kone. Premie zalou to kapav zalou, premie veye to kapav veye, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Premie zalou to zalou to, premie veye to kapav veye, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Premie mefie to kapav mefie, premie zalou to kapav zalou, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Premie zalou to kapav zalou, premie veye to kapav veye, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Premie zalou to kapav zalou, premie veye to kapav veye, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Premie zalou to kapav zalou, premie veye to kapav veye, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Premie zalou to kapav zalou, premie veye to kapav veye, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Premie zalou to kapav zalou, premie veye to kapav veye, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Finn invit twa dan laniverser, to fam pe dans ar so kouzin. To pe zalou, to pe araze, to dir degaze, leve nou ale. Fam to kamwad to finn leve, sere vire dans lambada. Fam to kamwad pe dans ar to fam, me to pe zalou, ti fe lalele. Premie zalou to kapav zalou, premie veye to kapav veye, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Premie zalou to zalou to, premie veye to kapav veye, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Premie mefie to kapav mefie, premie zalou to kapav zalou, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Premie zalou to kapav zalou, premie veye to kapav veye, premie tiyer to pou mete, kan lasenn kase to pa pou kone. Et voilà, bien sûr, zot pe ekoute, ekout zot atraver le www.mauradio.com. Mo la avek zot tou le mardi soir, le vendredi soir et aussi le samedi soir, sur cette chaîne de radio ki la prezan pou zot. Donc, voilà. Et là, nou pou al fer enn ti letour aux Seychelles avec la voix de Philippe Toussaint. Allez, Tras Lamour. Écoutez les paroles. Ler de leker inn zwenn ansam, maladi frazil. lavi modern, ena boukou ses. Fode etidie bien avan ou sote. De begin me sanba, pa vinn zwe avek lanmor. Reta zot de tom vinn amoure, pa kapav kontigne reste dan maske, fode fer direksion legliz. Ansam nou kriye, nou sante, nou fer zot tou kone nou pe anvayi. Lamour, lamour, lamour enn mo divinn, toulede pa kont so grander. Lamour, lamour, lamour. Si nou ena grape toulede, si nou de leker inn kole, se gras a lamour. Nou amoure, nou linn de miel pou fer dan lakansiel. Mwa donn ou tou mo dimiel, mwa pou fer ou tous lesiel. Nou amoure, mo leker pe anvole, mwa sete mo tranble. Tienbo mwa pe sere dan mo doudou, nou sante panonse nou amoure. Nou amoure, nou linn de miel pou fer dan lakansiel. Mwa donn ou tou mo dimiel, mwa pou fer ou tous lesiel. Nou amoure, mo leker pe anvole, mwa sete mo tranble. Tienbo mwa pe sere dan mo doudou, nou sante panonse nou amoure. Nou amoure, nou linn de miel pou fer dan lakansiel. Mwa donn ou tou mo dimiel, mwa pou fer ou tous lesiel. Nou amoure, mo leker pe anvole, mwa sete mo tranble. Tienbo mwa pe sere dan mo doudou, nou sante panonse nou amoure. Nou amoure, nou linn de miel pou fer dan lakansiel. Mwa donn ou tou mo dimiel, mwa pou fer ou tous lesiel. Nou amoure, mo leker pe anvole, mwa sete mo tranble. Tienbo mwa pe sere dan mo doudou, nou sante panonse nou amoure. Nou amoure, nou linn de miel pou fer dan lakansiel. Mwa donn ou tou mo dimiel, mwa pou fer ou tous lesiel. Nou amoure, mo leker pe anvole, mwa sete mo tranble. Tienbo mwa pe sere dan mo doudou, nou sante panonse nou amoure. E vwala, nou finn fer enn ti letour Sesel avek Tras Lamour de Philippe Toussaint, biensir. E la, nou al enn ti pib, poukwa pa. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. E mintnan, nou al Lafrans avek lavwa de David Marden, Bate Tanbour. Et voilà, bien sûr, David Marden du côté de France, plus précisément sur Strasbourg, je crois. Alors donc, Bate Tambour. Et maintenant, nous carry on avec ASB, Chaka Rumba. RBS Sakoko. ASB ki la. Chaka rumba, li roul so lerin, mo pe dir twa bel ni sa. Lafam la leve kan li pe roul so tawa. Mo ziz hardcore, montre mwa to trek sa. Ay, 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 eh, chaka rumba, li roul so lerin, mo pe dir twa bel ni sa. Lafam la leve kan li pe roul so tawa. Mo ziz hardcore, montre mwa to trek sa. Ay, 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 eh. La li foti fota, li dir mwa koumsa, trap li par la, mo pous sa ar li. Ayo mama, zafer la tro mol, mo anvi nana. Lamanier ki li roul sa, li fer mwa bave, fer mwa krake, mo tansion monte, lizie vwale, mo anvi marye, louvraz move. Ekout mo vibe. Ekout mo vibe. Ekout mo vibe. Ekout mo vibe. Chaka rumba, li roul so lerin, mo pe dir twa bel ni sa. Lafam la leve kan li pe roul so tawa. Mo ziz hardcore, montre mwa to trek sa. Ay, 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 eh, chaka rumba, li roul so lerin, mo pe dir twa bel ni sa. Lafam la leve kan li pe roul so tawa. Mo ziz hardcore, montre mwa to trek sa. Ay, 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 eh. Program bonn toma ki pe roule. Get label, banna pe aroze. Donn mwa mo bongolo, mo fime. Ay, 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 zafer la move, roul sa ar mwa, mo zoli Quincy. Nou al ar mwa, nou al bwar enn wiski, kan nou fini, to kone, baby. Mo dir li, vien vwar papi. Manier sanze, li dir mwa bebe. Li koumans fer mwa panike, mo anvi trape, mo anvi pike. Li fer mwa koumans deregle. Manier sanze, li dir mwa bebe. Li koumans fer mwa panike, mo anvi trape, mo anvi pike. Li fer mwa koumans deregle. Li roul so lerin, mo pe dir twa bel ni sa. Lafam la leve kan li pe roul so tawa. Mo ziz hardcore, montre mwa to trek sa. Ay, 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 eh, chaka rumba. Li roul so lerin, mo pe dir twa bel ni sa. Lafam la leve kan li pe roul so tawa. Mo ziz hardcore, montre mwa to trek sa. Ay, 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 eh. Roul sa mama. Hey, roul sa mama. Chaka rumba, roul sa mama. Mo anvi mam sa. Et voilà une petite télévision pou zot, à deux, monsieur Yo-Yo. Allez, mettez-vous debout et dansez. Télévision, nou ale. To travay deziem senn. Enn televizion modern. Li fer boukou progre tou le semenn. Dan lespri eropeen. Aha. Hélène, Hélène, Hélène. Mwa mo kontan mo ti deziem senn, Hélène. Mwa mo kontan mo radio FM, Hélène. Mwa mo kontan mo radio AM, Hélène. Mwa mo kontan mo ti bwat kapas. Sibsidi ledikasion. Enn ti kestion pou fer sanpion. Enn ti sega pou Morisien. Indoustani dan zedi. Sibsidi ledikasion. Enn ti kestion pou fer sanpion. Enn ti sega pou Morisien. Indoustani dan zedi. Hélène. Linformasion sa nimero 1. Pou kone ki pase lor nou terin. Aster ena tro boukou malin. kontan mo dimann ankor Guylaine. Mwa mo kontan Tropicorama Guylaine. Mwa mo kontan mo karaoke. Si mo ti di ledikasion, enn ti kestion pou enn sanpion. Enn ti sega pou mo krisien. Indoustani dan Zedi. Si mo ti di ledikasion, enn ti kestion pou enn sanpion. Enn ti sega pou mo krisien. Indoustani dan Zedi. Bann program zenn bizin sekenn. Komie prive sa lor wikenn. Kameramenn ek twa Guylaine. Bizin fer sa tou le kinzenn. To pou gagn boukou bann kolezienn. Guylaine, Guylaine, Guylaine. A mo pa kontan fer resto Guylaine. A mo kontan mo dimann ankor Guylaine. A mo kontan Tropicorama Guylaine. Mwa mo kontan mo karaoke. Si mo ti di ledikasion, enn ti kestion pou enn sanpion. Enn ti sega pou mo krisien. Indoustani dan Zedi. Si mo ti di ledikasion, enn ti kestion pou enn sanpion. Enn ti sega pou mo krisien. Indoustani dan Zedi. Guylaine. Estomatch enn zoli match. Li swazir kat pli efikas. Apre finn fas lame dan sak. Nimero 1, li avoy so rap. Bizin lager pou premie plas. Kapav, kapav, bizin get bak. Guylaine, Guylaine, Guylaine. A mo pa kontan fer resto Guylaine. A mo kontan mo dimann ankor Guylaine. A mo kontan Tropicorama Guylaine. A mo kontan mo karaoke. Si mo ti di ledikasion, enn ti kestion pou enn sanpion. Enn ti sega pou mo krisien. Indoustani dan Zedi. Si mo ti di ledikasion, enn ti kestion pou enn sanpion. Enn ti sega pou mo krisien. Indoustani dan Zedi. Si mo ti di ledikasion, enn ti kestion pou enn sanpion. Enn ti sega pou mo krisien. Indoustani dan Zedi. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, zot tann tou sort kalite. E la, ena enn asosiasion a Lil Moris, kouma nou ti pe koze taler avek Jamaica. Ena enn asosiasion a Lil Moris ki apel Lasosiasion Pratikan Sega Tipik. Zot sorti enn liv, zot sorti enn liv e pou osi enn CD dan le liv. Alor donk, voilà, c'est sur le marché en ce moment. Alor donk, c'est à zot d'aller chercher kan zot al Moris ou ninport kot sa, zot kapav fer komann, j'espère. E donk, si zot ena de kestion a poze, kan zot kapav gagn sa, zot kapav fer enn ti apel a mwa. Koumsa, mo kapav diriz zot exakteman kot zot bizin ale pou gagn sa liv la avek le CD. Ena le CD ki dan le liv, enn liv ki koz inpe lamizik morisienn, e mo espere petet sa se enn depar a fer konet lakiltir morisienn, le sega an limem. Alor donk, vwala. Seki mo kontan pou dir zot, se kelke soz ki mo panse tou Morisien bizin ena dan zot lakaz, koumsa zot kapav prezant zot bann zanfan, parski li an tou lang, li an kreol morisien, li an angle, e osi li an franse, e bann lekritir la, e zot an trwa lang, angle, kreol morisien e osi le franse. Alor donk, se a zot dale serse a fer konet lakiltir morisienn an vre, le sega limem. Donk, zot konn tre bien, le sega, se sega tipik, enn patrimwann kiltirel imateriel mondial. Alor donk, se dan l'UNESCO deza. Alor, se a zot dale serse liv, e taler mo pou zwe trwa ti sega rabann, trwa ti sega morisien sur cet album. Pou linstan, nou al ekoute Zis pou enn letan. On y va tout de suite avec Wilson Félix, apre mo zwe zot trwa ti sega sur ce CD. Kan Bondie ti donn twa lavi pou viv lor sa later la, li pa donn pou tou letan, zis pou enn moman. E vwala kouma mo pe dir zot, ena enn liv ek so CD finn sorti ki s'appelle L'association Pratiquants Séga Tipik. Alor donk, vwala, le liv li la, li prezan, enn liv ase epe, ase lour osi. Ena boukou de soz ki finn ekrir dan sa liv la, pou konsider le séga morisien. Alor donk, vwala, le séga. Mo pa fer de met tipik, me kanmem sa, mo pa dakor ar sa mo la, me nou bizin dir li koumsa pou zot konpran. Me la, ena le CD ki osi dan le liv. Alor donk, zot ena pou al rod li, al rod li, e si zot anvi gagn li, zot pa kone kouma pou fer li, zot ena pou kontakte mwa direkteman, koumsa mo kapav fer zot kone exakteman kot zot pou gagn le liv, ki kontien enn CD, ki biensir, la, mo pou zwe de ti morso sur le CD. On y va. Nou amenn li ankor pli divan, biensir, nou bizin amenn li ankor pli divan. E vwala, le liv est là e le CD est là. Zot finn ekout de morso sur ce CD. Alor, donk, dan le fitir emision ki mo pou fer, biensir, mo pou zwe ankor kelke morso sur cet album. Alor, donk, e vwala, nou kontigne mintnan avek Catherine, pas sur cet album, hein, pas ça, la prochaine chanson est pas sur cet album ki mo pe montre zot. Alor, donk, e vwala, la mintnan, nou pral ekout Montagne Le Morne, lor Patrimoine Mondial, Catherine Velienne. Patrimoine Montagne Le Morne, patrimoine nou bann zanset, patrimoine soufrans afrikin, patrimoine esklav so zistwar, patrimoine Montagne Le Morne, patrimoine nou bann zanset, patrimoine soufrans afrikin, patrimoine esklav so zistwar, patrimoine ayo mo zanset, patrimoine zot ki finn soufer, patrimoine persekision esklav, patrimoine grave dan nou zistwar. Ayo, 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 soufrans, ayo, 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 esklav, ayo, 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 afrikin, ayo, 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 soufrans, ayo, Et voilà, Patrimoine du monde, à Montagne le Monde, par Catherine Velienne. Kot zot, nou dir, tranble pa per. Vous aimez, hein ? Ah. Akatoto. Attention les filles et les garçons, nous allons chanter. Ok ? Yeah. Tout le monde, hey, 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 hey. Hey, DJ Nel, mont le son. Oh, oh. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. À droite, à gauche. À droite, à gauche. Devant, derrière. Devant, derrière. Excellent. Danse, fo ka danse. Koumanse, kafrine fo amanse. Kraze ansam tout la sware. Abrakadabra, mos amos. Isi pa laba, man, se lanbians. Isi pa laba, dan pa nou fey, fo nou bedanta. Badanta, pou nou, e ve dir koule la. Pou fout la faya si loga la, pou esey met lame desi lot kafrine, e ve badanta. Ce soir, tout peut arriver. Badanta, aswar nou lé motive. Mwa mi avans dousman, kamarad, kamarad, kan ou lé anler, tout lé bon. Si zame la bel an fon, wa trouv ou kom enn kon. Kamarad, kamarad, kan ou ena le dalon, fer lipokrit, zot le sanpion, pou kalkil ou, mwa zot le bon. Eh, sek mi konpran pa, kan mwa depas dan semin, mo bann dalon, fer pa enn kont ek mwa. Zordi, akoz Napa kone kisannla sa, pa kone kisannla sa. Mi di Jimali, Jimala, Jimalo. Napa kone kisannla sa, pa kone kisannla sa. Mi di Jimali, Jimala, Jimalo. Napa kone kisannla sa, pa kone kisannla sa. Mi di Jimali, Jimala, Jimalo. Napa kone kisannla sa, pa kone kisannla sa. Cocktail. bizin mo ti gagne. Azordi lavi finn sanze, seki mo bizin, si mo pa rode, pa pou gagne. Savedir pa bizin mwa lwin pou mo trouve ki lavi la finn sanze. Boukou kiksoz finn arive, pa ti mazine ki sa pou arive enn se zour. Lontan mo ti enn gran pares, pa ti le travay, pa ti le nanye dan mo lavi. Lamone mo fami ti ena, pa konn amene, alala, zordi finn fini. Zordi ler mo asize, mo mazine kot tousala finn ale. Mo napli kone ki mo pou fer, seki mo kapav, nek vire, vire mo mazine. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 parey toupi pe danse. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 parey toupi pe danse. Samdi gramatin mo leve, mo pa kone ki mo finn reve. Enn proze ti dan mo latet, mo samdi kouma pou termine. Samdi kouma pou termine. Koumans netway de kat kote, telefonn pe koumans sone. Soley pe tap for dan lakour, mo samdi finn bien koumanse. Samdi finn bien koumanse. Lapremidi pe koste, telefonn pe kontign sone. Lasware pou koumans dan lakour, pou terminn laplas Kabalere. Azordi nou pe amize, zoli lanbians la pe vini, get samdi kouma pe termine. Azordi nou pe amize, zoli lanbians la pe vini, get samdi kouma pe termine. Otile, otila e, otile, otila e, get samdi kouma pe termine. Otile, otila e, otile, otila e, get samdi kouma pe termine. Linn aranz enn zoli lakaz. So bann vwazin pa pe kontan, la zot koumans fer palab. Kifer bizin viv koumsa, epi zot konn kritike. Sa misie la finn fatige, toulezour dan so travay, linn sakrifie pou so fami, linn aranz enn zoli lakaz. So bann vwazin pa pe kontan, la zot koumans fer palab. Kifer bizin viv koumsa, seki zot konn kritike. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Ena ki pa tro kontan, kan ou fer enn pa divan, ti nek zot pou pa avanse, ou res touzour deryer midi. Donn zot bon ledikasion, zanfan ki pou relev nou, pa les zot al dan perdision, nou lavenir dan zot lame. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Mwa enn marsan anbilan, mo vann pou letan sa ki dimoun pran. Kilot, semiz, zipon, kado a manze, lase, soulie. Souvan mo sanz biznes pou mo kliyan napa rasazie. Mo rapel apre Olanda, mo'nn kone be kote ena li pa kapav sape. Kouma pou trap sa baba, ape trap dan de lame. Enn madam ape ezite, ape tik-tike, finalman li pran. Li tchom bobo baton, li ramas baton anba molton. Misie so mari rantre, li avoy lame anba molton. La li bat anba baton, li dimann madam explikasion. Me ki zafer la, dir mwa, ke sa baton ki onn, ki to fer ar sa koze, mo lasas lougarou. Kot ti gagn sa, li dir, an marsan anbilan. To pa kone mo ena baton, to baton napa ase bon. Me ki zafer la, dir mwa, ke sa baton ki onn, ki to fer ar sa koze, mo lasas lougarou. Kot ti gagn sa, li dir, an marsan anbilan. To pa kone mo ena baton, to baton napa ase bon. Ala li la mama koze. Mo vande, mo vande, mo vande, mo vande, mo vande, mo vande, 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 vande. Mo vande, mo vande, mo vande, mo vande, mo vande. Mo ti mem enn zour, mo enn zour twa. La pa krwar ki lor later to pou viv pou touletan. Kan to le voilà, mes chers amis, mo swete ki zot inn pas enn tre bon moman avek mwa se swar atraver lezond de moradio.com sur lemision de Koz Zot ki la avek zot tou le samdi, 19h30 sur Londres, 20h30 sur l'Europe et 22h30 sur l'île Maurice. E mwa, mo dir zot mersi pou zot fidelite anver le www.moradio.com. E zot fidelite anver lemision de Koz Zot e anver mwa mem, Mister J. Eh oui, bien sûr, mon prochain rendez-vous, ce sera mardi à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice, avec Libération musicale sur moradio.com. Ne ratez pas. Eh oui, se Koz Zot, se mwa, se zot, se nou. Et c'est la fin de Koz Zot pour ce soir. E mwa, mo res a dir zot, pas enn tre bonn sware, dodo bien, bonn nwi a zot, e bien sir, enn tre bon dimans, ziska zot tann mwa mardi swar sur lemision de Libération musicale, e pa bliye, demin, à partir de 10h, je crois, sur Londres, 11h sur l'Europe et 1h sur l'île Maurice. Bye bip pou la, pou prezan avek Koze e nou tande. Sur ce, mo dir zot bye bye, au revoir et à la semaine prochaine pour les émissions Libération musicale, Musique sans frontières et bien sûr l'émission de Koz Zot. Bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye.